Namo tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa. Namattho ratanatayassa khnyom brahmachassom lue kombong anjali namaskar tiek dai krat vai bangkum ចំពោះគុណបរតនត្រ័យដោយសេចក្តីគោរពនិងដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាដល់ក្រៃលែងនិងសូមនមស្ការចំពោះគ្រូចាតិកាវត្តនៃគ្រូតវ័នគុលតឹងគ្រូសុតជ័យស្ដាំបធេរានុត្រៈគ្រប់ព្រះអង្គទាំងអស់ហើយសូមចម្រើនពរដល់ញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទប្រុសស្រីគ្រប់រូបទាំងអស់ដែលជាម្ចាស់ក្រុមវេន นั่งบานเรียบจอมจังหันประเคนพระสงฆ์ให้ญาติโยมพุทธบริษัทเชิญมาปีตีกรงพนมเปญก็โดยพุทธบริษัทเชิญมาได้มีเนกเจ๊ะพร้อมได้ญาติโยมนำหมกเนกเจ๊ะนั่นไงน่ะเนกเจ๊ะพอนั่นไงจำรานโปบานชงายให้ญาติโยมพุทธบริษัทกรมเวรบาสะจีตน นังปดบอสันในเปรตเอวในเกียนไฟในชราอันปนะนังไงบานปรบกรรมวิธีดำใบประเกนจังหันประสังจะกรมเวรประจุมนะอย่างเดียวนะก่อนอย่างเดียวจังอ้อกรมเวรจังอ้อนังคือถ้าบานตมนบบมรองประสัง มีการเวเวนชราชนำนำมาให้เนี่ยนั่งไงได้มีสติจิตธรรมนองกาตมนบอมรองประสังให้วัดในครัวตะวันก็ละตังได้บาอัดมีเนี่ยโยมปวดบอสันได้เจียมมาจากกรมเวรช่วยอุปถัมภ์เต้ก็มันอาจโชเชิงในดอกเป็นในแดนนั่นเนี่ยแต่ใส่ปวดบอสัน กรุปตุตีแตงอ๊ะแตงพนมเป็นกระไดแตงไข่กระไดแตงสระกระไดนังเย็นโยมปดบอลสัตมีนสัตย์เทียเจริญทลาเต๋อก็การเตยจะกรมเวรปะกรมเวรก็มีนปะเทียนก็มีนอนุปะเทียนมีนต่อเนี่ยจังเตยบานจีเวรมุ้ยก็ดอลเปเวลี จังก็สมจดชมวยจังแต่ยันยมคลาสก็เมาสมาจักทำไมเมียนทำไมอะเต้เราจะตอนอะไรอันเมียนทำไมนะปองดังไงยันยมปดบอสันคลาสก็กอดสมโจทำไมคลาสก็อดจังเตอร์เวนคลาสก็เมียนทำไมเจียนปองจังคือท่าอาศัยปดบอสันทั้งอ๊อกเนี่ยปอนะจังยันยมปดบอสันทั้งอ๊อกเนี่ยนั่งสัตย์ใจเจเนะ ชโมทาเจเนอุปถัมภ์กอมโตรในพระพุทธศาสนาตัวใบเจเนอุปบอสัตคละมันโจเวนก็ได้ปัญไตในเปบอนในเปเตียนไอจังเทอบอนตัวเจเนโยมบานเชยมาเมียนจังหันเมียนวันจนเมียนปิจัยบุญหรือก็ท้าโจกอสร้างนั่งสังสัตย์เจเนจุยอุปถัมภ์พระพุทธศาสนานะเจเนโยมดังไงต้องอ่านนี่นะพอ จังปวดบอสัตย์ยืงได้มีนตักจัดมีนสัตย์ตัวใบจิตติกระไดฉลาดกระไดได้ปวดบอสัตย์ยืงมีนสัตย์หายบานแหลบบองทนตรอมดับใบโจมกขนมปวดศาสนาช่วยอุปถัมภ์จังหันประซองหรือก็ช่วยในขนมในก่อสร้างหรือก็โจรวมขนมการสร้างสร้างในสมบัติพอลเนียได้การล้าง ในขนมวัดนี่ชุมวัฒน์ยืนกบพงแต่ช่วยอุปถัมภ์ปุตตะศาสนาไปปะจังสมัยปุตตะศาสตร์ยืนแต่งอคเนียปะนะยืนเบียนปุตตะศาสนาเบียนประสังให้ก็สมัยปุตตะศาสตร์ยืนนั้นรักษาในเอาไว้ได้เจริญสิกรีหล่อในขนมจัตระบายยืนไอบานชราอันนะปะสิกรีหล่อยืนหายหมอทำไหมปะหล่อนะหล่อนั่งยืนทำไหมปะ ในปุตตะศาสนาก็ทำไหมปอกุศลนังไงแต่ยังท่าละอเนี่ยปออนอมเนี่ยเพื่อละอปัจจัยแบบในคางท้อเราท่าสันซอมเนื้อกุศล
bon của sao nâng đại chỉ sẽ đây là o nâng ao miên được nóng chất sơn đan bao dương chẳng ai nhận nhầm đấy bon nhận nhầm Phật Bồ Tát kết thật phơi tại nông vót bàn bon rồi có phơi hàng cào vót bàn bon đấy bỏ bon á nâng này bon cào có phơi bàn hàng nông vót nâng có phơi bàn đấy ao tại Phật Bồ Tát dương miên chất con lang đầm bay nắng phơi phơi nó sẽ đây là o có đấy nắp bỏ nắng sát tai chia mà hai cột sòn để Phật Bồ Tát dương khơi nhẹ khla tới cứ ta ắt miên tì bẩn bỏ sao để Phật Bồ Tát dương cứ thắng là nát cọt nè chấn hệ sông bay để bay môi cẩn trọng rồi còn lôi mười bòn nắng á chuồn cọt nắng cát bòn nó bỏ cát bòn nó cát đấy cát là ngay rồi cứ tháp Phật Bồ Tát khơi cả lại nè đây mình sạch đây chỉ cái lái sakara bồ chia khơi và Phật tử ru khơi ấy chẳng tới chẳng Phật Bồ Tát dương sạp thì dục chặt tục đã thấy cái lái này ở sạch đấy chẳng sạp tật căn bỏ căn ấy do tự bỏ cả bỏ nó cả chẳng sẽ cái đây là cứ ở rơ ti cái lái thì có phần tái Phật Bồ Tát dương tham mấy ban trăm tham mau vót tham mau vót nó cứ tao là tha về miền sạt thi miền tật chặt chia ra là khẳng mẹ nếp bỏ màu to lắm là ngày nhận nhôm khá có đặt bàn chơi màu to lấy còn nhà ơi chẳng tới là nhà tam về nữa này nhận nhôm khá của nhà tam bon bò này màu tới nhà mặt bán màu bon hề xong nhà lùi màu phong anh nắng mua tất cả bọn nó cá hết có vấn đề ao miền sập hiệp chia ra là cứ thả nhang chất ao căn tay và sao lắng cứ vừa ắt sử là nhìn nhiều là ngày dương cả châu tới dương cả hay giang tử giờ lấy vợ phần đấy dương số tập ban đó ban bọn đôi khi này ao tại miền sập hiệp chất chia ra là phần đấy bởi ao tiệp sma cứ ắt sma ở đây mẹ nói vợ nẹt màu vắt mấy tìm mối khơi nhảy kế vợ khơi bộ Phật tử khơi bộ chế đây nó khơi kỳ sắc bè thường bì mía nó nhìn nhóm nó ngay cái lấy nó cái lấy sắc cả bộ chì Phật tử nhìn nhóm bộ bò sát máu khơi nơi bộ Phật tử khơi bộ chế đây hay khơi bộ sẵn đại lục môn màu dọc chẳng hạn cái đây rưu cơ thà lục xâm tay anh thua cái đây rưu cơ lục sát xê thua cái đấy Phật tử bộ sát dương đứng miên sạch thiê chứ ra thả môn nâng tầng sạch đạp thô, môn nâng chua bà sáng tầng phai anh cô mấy ghế, môn ghế bà nô bà chế đầy đại kê đâm con nơi bà sơ rây rô gà thiên miên bà ca ta mệt tốn dàng bếch tầng phai anh cô đau xì kê đây chỉ ra lá cát bọn mùi bàn mẹ nế bà chênh bình nâng máu khơi anh bố thịt bật ô cái lấy ní cái lấy bọn trông trả đăng nó vì thơ đầm nàng chẳng có nắc khơi như là lực tầng phai anh cô bộ chiếc cả rồi có sao chắc nơi nâng bộ cổ bộ thì bắt nắng cả đây kế bỏ cả bọn mùi tiền chẳng ấy bỏ đó bê rùa cháy sạp tại khơi bà xong nơi môn màu tiết á cho chẳng hành rồi có lục sạch xe nơi bà thô ấy tới nhìn đi ông bột bò sạch nó sẽ đắm cả bọn tiết á cả bọn ấy mấy tiết sạp tại sạch thô ấy miên chất chia thà ấy bằng áo chất chẳng mấy là bằng nơi mà trả dạ cứ sẽ cái đây cùng này bàn bồ chia và chạy buôn rồi có hà bò đi phố và kênh đó và sống cả bọn tiền chẳng là nãy trả dạ nhìn được bên đây tiếc cả bọn trả dạ cả đấy là ngày bàn tay mình bật tù hết á bàn tay việc thả sai để dương khơi giờ lấy bộ để dương khơi hay cả liếp giờ lấy bộ nè năng là dương khơi nhảy cá liếp nên mình liếp ấy thì tại nhà khách trong bàn bia trong bàn prạ bàn tay dương khơi bật song dương bàn đập nơi bật thô đầm co chất đôi lõ năng bật prạ tới cái tháng bàn bồn của sò năng đẹp đầy miên prạ nhá được ta nếu chỉ liếp được thông tin làm rạp quạt chẳng hết bọn á năng ngày mau thì dương đọc bài trường dương phai cùng bia dương khơi bật song lược đại dương bật kinh dương han ô chất năng cứ chỉ đặt là bình bò giờ lấy bọn á bạn đây đang việc khóc nia đây bỏ nẹt lá tập chặt màu bón việc khóc nia một ít nẹt bạc lá máu tập chặt đấy ghép bỏ tập chặt ba mềm đấy mềm mềm thằng màu vọt cột cả nạn nó cả bón cột pê về lìa đây
mẹ nó bỏ chúng cá thắng mạo món đó tay sạp để phụt bò sạt dương nó ọt đăng tha trời thừa mạch khơi và phụt tàu rút có mình đăng thoa anh cùng dạng mạch khơi và chê đấy có mình đăng thoa anh cùng dạng mạch chúng cá bài trường nó lạng lưu và chê đầy vào rồi cắt bò nó nếu cắt bò nó là người ọt thế kì không bằng bò loán ấy tới chón và lạ chê đầy tới hay lại kì thoa anh cùng loán dương bài chìa và bật tư nực nông hiệp mình xóm rùm bò đặc biệt mình xóm rùm nó cứ xe ra lâu ở lá nhé nhớ nâng ngay cả lấy kì xa cà rạc bồ chìa lón ai nâng mò lâu ở lá xe ra ấy tư ọt đăng thà cả lấy nó chìa cả lấy ai kế chìa cả lấy bồ chìa phó nâng cả lấy phơ cả lấy ngạc phó nâng hay khơi mà xóm máu chuồn ca dòng mấy phó nâng ngay khơi xóm nê tui tui một thuốc đạo bột vào rồi nâng ngay chỉ còn hơi có thơ ấy đây chứ kèm chứ còn cứ việc khóa hãy nhìn nhớ khóa nơi kia rồi vẽ chẳng hãy nhìn nhớ khóa gần chẳng đại anh đích mình mên ao nhìn nhớ một bộ sát của rô bạc mà cổ bê về lìa đi bởi thà khơi lục tui tui yên chú gác đã khóa ca của rô bạc nhìn nhớ to lục hủ thống bán ấy ghép bỏ ô cái thơ đầy nè đào bên nên tui tui đưa con lục ấy mô mốm ở đây nâng ngày còn chắc ta mình chia hết cái nào bột à rồi có vừa ấy đấy chỉ đưa chị em chị còn to từ lúc thông bằng cái group card về đấy bỏ vấn đề tam cái bớt ớt đấy bớt thằng kia rồi vẽ tá thom ở kia rồi vẽ tá sang cái kia rồi vẽ tá nhìn thấy nhầm đó ớt miên của group rơ bột cồn nè thế nằng áo tai chia bớt sang nẹp bua nơi không quật sát na lục nẹt tro trong thô vì nơi lục cơ độ phật bát khơi nơi sầm bốt cao sầm phò nương cái thà sầm bốt đại tro trong đại miền sông miền chỉ vô nương cua đọc cài cơ độ nó nhận nhiều chẳng nhận nhiều đấy à lấy nhận nhiều từng ngọc nia quạt bấy đập từng ngọc nếu trong chìm nổi nương cùng ở khơi nơi lục thông bằng cơ độ cao đào lục tui nương ớt cơ độ bể chẳng nhận nhiều đấy nương ai dương còn tại thả mình ban từ luật chẳng công phai công cái đấy bàn tay dương miên phiệp của rộp giờ lấy nhìn em đấy anh đang ấy đây chỉ ca cao ta đòi bồn cực sòn chẳng bàn lượng màu thay vì khóc nìa muối chật đầy chẳng thử bón màu ấy khơi và phút tử rụt ở đây khơi và chê đây cái đấy cứ thả ọt bẹt bài trường làng lớn nắng hỏi miên tật chất chỉ đặt lá bô chia phai bằng cung khơi và sáng cô cổ rộp và sáng ọt miên sáng ta tôi ọt miên sáng nà thông thế đại lục bù hãy cứ của đó cá cổ rộp dỡ nhìn em dỡ lắm ờ nâng ngày dân chờ nó chứ cô tôi nâng đè nó nhìn nhiều mà mình thế mình nhìn nhiều mình tu tử đấy lắm ờ bằng tay nhìn nhiều khác tu tử đài chẳng chẳng cứ thay dương tầng ọc nế trời ca sắc xa xoay dô lòng bì bà bột sát xa nà ở bàn chả nà bà đài chỉ hẹt nó mọi cát bồn chẳng ai xong bột bò sát tầng ọc nế nà bà đài chơi màu nắng dương tầng ọc nế chú mô thà miên liếp miên sẽ cái đây lọ tốc nực nông chết ai bà chẳng xong bột bò sát dương nắng bà nhập bà nha thứ sạch cái đây lọ ở bàn nhìn nhìn nhôm đấy màu vọt màu ram nâng cô thà dương trời tài bà nhà định lược bàn lược màu hỏi thà ạ phị tà rê thà có là gian nê bà bà chật tăng nè viê rì dê tiệt thang hệ kà rà tàu bà nhắn bà bà sẵn rạ mật tây mà nô nó nhìn nhôm dương nâng cọp bê ấy kế cọp bê bà nhà thư nư ông bơ bòn nâng ngày bàn chả ná nhìn nhớ nâng ngày bị bùa ấy cùng ao vậy kế bò cùng ao chặt ba nâng ấy biết cào thằng cọt ấy kế nhìn nhớ chặt bòn á nâng ngày bị bùa dương đằng sáp á nhìn nhớ một bò sạn áp hiệp cầm nang hiệp đây mình leo bòn nơi à trọp sầm bát nâng cứ miên á nhìn nhớ miên ấy miên nhìn nhớ phải miên nơi cầm nang chẳng ấy bò miền ớt nơi phùm sọc lá nà ớt miền bà nhà là ấy thơ sự cái đây là ấy thế còn cơ thấu ớt mà anh ru nơi bọn nè nâng ngày miền trọp sầm bắt bọn nè cứ thả xóm cua nâng ca ru nơi bọn tay ớt miền bằng bánh bà nhà lê hấp băng nơi mạch cha rời dạ cứ sự cái đây cầm nành nâng cứ ớt nghe thế bọ chẳng nghe nhìn nhớ ớt nghe thế nâng ngày nhạc lá to tờ kê bà vua phong
bà buồn hay mình mau tiết nên ôm đó là ngày hay bực hơi nhẹ đầu tay bọn ấy đau mấy tổ viền về đấy đau sải đau sải bỏ đau sải sẽ cái đấy cầm nành nâng ấy cào sừng cốt à sẽ cái đấy cầm nành nâng á vì chỉ chặt ấy kế bỏ vì chỉ chặt ấy kế vì chỉ chặt ba rồi nhé chặt ba nâng vì một quan đuông về cào sừng cốt dương tư xong bay tỉnh lẹ bong bay mình về thành đây mà cua nó cứ vượt bà này chẳng có nhìn nhầm đấy phương dây tầng on thì bên thầy nhìn nhầm leo bong tầng on thế trọp sầm mặt miên là vây miên dương tơi chạy chầm này chạy ban là o giờ lép ó miên trọp sầm mặt á ban đây là dương prang prai nhờ ro cho nó là ngày tăng pi nẹt lá prang ro cứ tha tăng pi vây mê nhờ hốt đó vây vây riêng cha hay nó ngáp ó còn nơi tại prang prai nhờ ro đây bên tai ro ban màu hơi nó ngáp cứ ăn miên ra hà rồi huôn ấy đầm bay chặt chay trọp sầm bát nấng ai lỡ lẹ băng nơi mày cha rồi dặn nấng ai lừa nè chẳng á hãy phăng tục mỏng ao cả sao tục anh nấng ăn lỡ thế nấp bỏ tay dương mình bên thao chay vi từng ngõ bo để cha từng ngõ thế được nông Phật sát ná lượn lượn mau thá dương miên trọp sầm bát dương tới chế chặt chay ao trọp sầm bát nấng tới chia bảy dạo tim mũi giang mấy bỏ miên trọp sầm bát hơi dương chân châm ấy kếp ớ chân châm cồn chẳng ấp ớn á tí pí chân châm miệt đà bày đà chân châm chị đồn rưu cột thang mà nó chá chỗ rìa chẳng ấp ớ chẳng bàn nẹ khá kẹt càn Phật sát sá đấy bàn tay kê lẹ bong bán nè nếu kê lẹ bong bán đó sao kê prang prai nhô rô bán trọng tùm mắt là hốt đón nẹ khá chìa mà hà sẽ thay được tiết bỏ có bọn tay kì lẹ bong bán trọc sầm bạc nâng kì vô tự bò để chạc đó pet rư cổ tha cái lấy của ma của pri rư tha cái lấy mà nụ chờ rì ấy chẳng tờ trọc sầm bạc đã kì rộ bán nó nhìn nhôm ná chẳng trọc sầm bạc nâng được nông quân sạch ná đại dương chặt chai nhà trứ cứ dương châm cồn ná ở cồn nâng bàn riêng xôn miền mộc miền mọt ấy chẳng tới dương trọc sầm bạc nâng chặt chai tì muối mình tỏ móc miền trọc sầm bạc hay châm mai ơi cha chửi ria rư cơ tha lục dây lục ta ấy chân tơ nâng nẹ đài lọ quạt miền phiếp cha chửi ria nâng dưỡng vớ trọc sầm bạc nâng ấy ai chê bởi dòi nâng cứ vô tư bò đi cha rư cơ tha châm đòn mai ơi nâng à nâng tì pì đò pì tì bấy dưỡng vớ nợ bòn cổ sàng bò nâng ấy mên vô trọc sầm bạc nói vô tư cọc nông phèn đấy nâ nhìn nhu nâng ngày cọp chào đó na chúng cá cọp tới cái lô thà kỳ mơm khởi những tay đầu pe tim phật tới xua thà dương vô trọp sầm bát bị không đây vô mà chạy bàn đấy nhìn được bàn đấy họ thì chấn dương vô trọp sầm bát thằng ấy một vợ ấy một vợ bòn anh đang tìm tìm bảy đầu pe tìm bốn trọp sầm bát đầy dương miến á dương tục ấy kế bờ tục tùm nốt bầm rong hộp chọc phải chạm ngày thằng ngay bờ nâng là miền trọc sầm mặt á chẳng bay cháy ở bàn tới chía buồn này tì mũi anh châm cồn tì pi anh châm miệt nai bài đá mà nụ cha chờ rìa tì bấy vừa bón đào pê tì buồn chẳng mấy bó tì buồn tông châm luôn dương nâng ai tăng ọc nìa nâng ná nhận nhôm bột bò sạch trời tự pẹt trời hộp trời ấy cứ tha dương chặt chay châm nai chân tơ cùng áo ấy kế bó cầm ao sẽ đây cầm nang cầm pro để trọp sầm bát ở bàn bàn cháy ao tơi chia bảy dao giờ lấy bọn á chẳng có bay ấy kế ru ron nó bỏ chặt chay trọp sầm bát phơi sẽ đây lõ ở bàn lõ hay dương phơi nơi bọn nó ngay ở bàn tra anh tơi cầm ao chặt cầm nang bỏ dương nơi tập bỏ anh tê hay à chặt chay từ nào gọi chặt chay tìm một phật tới nhận nhóm tơi chào trọp tơi tê nó bỏ giờ lấy bọn á nàng ngày chẳng dương dương bình nhạp ru ron lang đó nàng cùng ao sợ đai nửa pe đại chỉ vật dương ru nấu hoặc mà anh miền tọp sầm bạch bên này hao ấy bạch trăm thưa ấy tìm phật tới nhiều mướt mà khơi nhôm khá quạt bỏ học facebook á là sao quạt miền tọp sầm bạch cho nào tay chỉ vật trong coi được bao quạt chẳng mấy bộ nọ đây nửa lơ kẽ kẽ pe đã kẽ này ở kia ruồi nhớ kia thấy cái quạt nàng ngày nàng rung từ rung máu hết đầy tắc ngang từ thấy cùi sau cá nhìn nhau mở hãy còn prapa sôm của máu đôi nhau mây nữa
nâng ngày nhóm trọp sầm bát của miên ấy của miên bần ta lời ní đá có lên cao bông có còn lên như kế bỏ tự tu tiên là há lên chứ ngay nhau hai bỏ nâng ngày hãy chẳng tự phơ bón thôi ca đón ọ tè nâng ngày hiệp hiệp này cá sau sạch đài khao gì bỏ bởi sạch đài khao bằng nâng chỉ vật nâng miên còn ai phơ bón này bàn tiết nấp bỏ bần tay bà sân này dự dưng miền trọc sầm bạch hay bay dự dưng mình rút rõn phương sạch đây lỡ à sạch đây gầm nánh chóp được nông chất hay dưng slap chào tờ trọc sầm bạch tiết miền bì dạo chế nhìn đeo miền bì dạo chế ọ tê chẳng ấn áp bò chẳng xôm ạ nà mù tình đi nhật nhôm bột bò sạch tăng ọc niên á miền sạch thi miền tật chất chỉ đạt là nông bộ bột sạch nà đài dương miền bộ phật sát na miền thua chân dương đập hay bằng tay thưa sực đầy lo nâng ngay cùng ai cùng nánh ở vậy đài dương miền có bay ru ron láng thưa sực đầy lo bàn tràn cùng ai chặt ba chặt cùng nánh nâng cặp thằng cọt dương hay dương chặt chặt trái trọc bắt ai miền bị giáo thưa bón thưa cửa xóm túc tùm lốc một rong khuôn ấy nâng đây một khuôn ấy cứ tha nâng dương tùm lốc một rong rạp chài vì bàn tay cùng ai cùng nánh nhật họ đó slap tới tờ tê nó nhìn nhôm nó chân dương bằng tay thưa sực đầy lo tùng ọc nè nó chân chọc anh đang cho nhìn nhôm nó nâng ngay đài Pavilia bằng dương từ điểm chòm chẳng hạn điểm chòm ấy tiết bậc kiến đó và song chẳng cứ nhầm cân nặng mà phiếp xong bên chọc thô Tisna bản năng bản tài một lần mình chọc có xong bộ mai bộ mô bụt bộ đông con ca mà hai cơ sở đang o đại ca chân nhầm bị thò mà tiền cái đấy à mít sự tiền cái đấy bở được nông bị liếp bạc ni nâng bậc kiến nâng chạy chôn đó nhận nhôm bột bò sát trên thế bà chạc rộng vên nàng bà sợ chia tân nhìn nhôm nàng o khá nìa bà ná nàng nhìn nhôm chơi mau bị phnom pinh cái đây nhìn nhôm chơi mau bị cái chê cái đây tam khát nè nìa bà ná nàng ngày kia ta xông ạ nà mô tà nìa rồi chạ tục khrup nìa xông ạ nà mô tà nìa chẳng thô tì xná xông nà mô tà chọc trầm tay bà ná ế vang sẽ cái đây là cứ viết xâm khăn chiên ở vầy vầy tặng o bà bố thà sẽ cái đây là o này cứ chỉ côn nằm lại rồi bỏ mà nô cả na bà dương còn để phá nếu bà nhà hàng xem xét dương chọc phơi sực đầy lõ nô cứ dương nâng sạp sâu chả côn sạp sâu chả sực đầy lõ để dương tự sang bản to để tiền nâng chấm bù nẹp bài chấm bù lục mình định để lục xoay vô lòng pí sực đầy lõ cứ lục mình bọc băng nơi sực đầy lõ để mình nơi nái mình chân chón nơi không ca sang nơi sực đầy lõ để kể nhé bà nàng pro sẽ cái đây là ó cứ ta bà miên chấm po bọc cô ná bà chăm bọc cô ná cứ ta bọc cô nó ấy tay miên phiệp sợ bay đi gì bà nàng cứ mình miên phiệp cái đây cả hai nè bọc cô lại sang ông bữa cọ tới ta để miên nữ sẽ cái đây cả đây cả hai rồi riêng được không chết bà nàng ấy cứ ta vọt ở rám mình ban từng màu mà đoàn phong nâng ấy miền ca mình bình chất mình sợ bài chất trong này khơi cái mộng vọt ở rám của miền này nè khá nó nhận nhiều nâng ấy nâng cứ chùm bùa ca đây mình ban sang nơi sự đây lỗ cho nó khơi kịch phương nơi sự đây lỗ bài chứ mình bình chất này nâng ấy rứa có thật phương sự đây lỗ xem xin đài bục cô chìa sắp vào rõ bộ cô đại sang nó sẽ đầy lọ hay nó có mình bình chất này nâng này bần đấy nè để bình chất trong bộ sẽ đầy lọ cứ ta thơ sẽ đầy lọ bạn đầy nghe chẳng bán prasama samput ông xâm đại anh ta bộ cô đại miên ca sang lọ nó cứ ta cứ bình chất nó không ca thơ nó sẽ đầy lọ nó đầy nghe nâng hay nè để phương nằm bờ cọ nâng cứ ta bình chất được nông ông bờ cọ nâng đầy nghe nâng ấy anh chẳng sập bờ rò nâng sập bờ rò nâng bị đạch đầy lại bị khné nó bờ nâng ấy nhận nhôm bật bờ rít sạt đằng thà sập bờ rò nâng dạng ná sập bờ rò nâng dạng ná cứ dạng đằng ngay chăng ngay nâng đôi chi rương bậc cô để chăng ngay nàng cứ miên sập hiệp và bật kho ngay bị khné nó nhận nhau nàng đời sập mà rồi nó châu chặt
không ca bấm bình tiền không ca để miền sạch thiê miền sơ bảo bố khả nê vừa bọn vừa sạch đầy lọ đăng côn miệt đa bệ đa ngày bọn ngày tiền ấy có nạc hơi đó bộ bẹ bà rõ nâng rưu có lúc nạc đỏ miền côn màn bên trâm thật thà vừa bọn chùm bố nạc để slap nạc để nâu rô hay nạc để slap tư màn kết nô tế nâng cứ thà chùm bố bột bò để sát chùm bố lột sọp bà rõ nâng cứ nạc hơi đó côn để không bỏ ra không để thơ sẽ cái đây lỡ chùm môi lúc nạc đỏ miền côn tăng bình nâu rô hay nâng đưa thà còn slap tư hơi có nâu tư nạc hơi này nâng á nâng bỏ nâng cứ chìa ca lỗ xâm rạp bộp bẹp bỏ rõ xâm rạp bộ cô lạ nạp rạch nà sọ khám mai dân đặc nô mai bột bò đi sát nâng cùng oi plịnh nâng lục nạ đồ miên côn nâng bỏ nâng rương ca đặc nô thư bần càn bần chùm bần này nâng cứ chìa ca nạc rả lực có bần tay nông xâm mai ca này cứ tha dương phơ mình pinh lên gửi bần tay của nghe nâng ca thư bàn này năng nhận nhôm bột bò để sẵn năng tam ca nai nom chỉ ca prong bảy chặt từng ốc nia tây năng dùng vừa bán tam là tập hiệp nát để ai vừa bán vận tải dùng cùng miên cá và tới thắng mình 300 vừa bòn ấy bàn to được tiệt tệ năng dùng khát và khát sực đầy lòng năng đại dùng từ sang vừa dương thọp để bình chất vừa sẽ cái lõ nâng dương có bản to vừa tiết bản tay ở vậy để dương vừa bán cứ vì nghĩ dương từ để riêng sọc xa bản to tại vợ nâng ngày vừa ấy bán được tam bài chế bọn cá nó dương ai vừa bán tam ná dương ai vừa bán vợ nâng dương sắp bài chất nâng cứ thả chấm po sắp bả ra cứ lục nghe ra vợ vừa sẽ cái lõ nâng ập bị bạ thì nâng ngay chúm bố bố cổ đại chi sắp bà rõ mình sắp bài chất hay xong bây ta mọc vọt rạm nâng cứ thà mình ban màu một đoàn phong nâng rì con tế điên nẹ đợt tay ta hai nâng thư tư khát thạ vị ca nôm mình ai rì chùm ra ơn nâng tam cấp ít ca sang xích đầy lõ cứ miên được nông chất bò bất bỏ đi sát chương để sắp bài rì rì nông ca thư tiên nông ca ổ tư nâng đòl bộ bà ca rây chôn nạc rả lực nâng ngay cứ thả đòl lục nạc đòm miên côn như có bộ bà ca rây để bàn lọp thư sức đầy lọ mọ bì môn mò nâng cứ thả nạc rả lực bì côn nâng ngay tư thư tài bà ແຫຍ່ເນາະອັນນີ້ຄືຊິການລໍຊິການປະປັດໂຕດໍາໄປປະໂຍຍນັ້ນດໍຄົນອ້າຍນັ້ນມີການປະປັດປະໂຍດໍຄົນອ້າຍບານໃນສິດໄດ້ສອກໃຫ້ຄືຖ້າມັນຈາວຈົ່ມປູ້ໂລກນະດໍມີຄົນໂຕເດນັ້ນຄືມີພຽບກັດຕະຍູຈັ່ງ nâng gì hay ta bột bò đi sát dương đại trên nhạc căn bột sát sá nâng cứ dô đăng ông bì côn nâng cho bà loa bò nâng ai mẹn dương còn từ tháng màu vọt rạm nâng căn tật sát nâng mình dô lấy cứ ta nâng khơi côn bò nâng côn cứ xì cái đây là o nâng để thật lọt phơi cho mỗi lộ bụng mặt đai nâng rù hai cứ ta mình trâm tài bàn nâng bởi tôi bây chỉ có slap tư có nơi ta nâng khơi này chẳng cứ miên là na trời thoải tiên trời vừa từ tới cứ bột bò sạt dương nâng ai nâng miên ca căn bần rồi có chùm bần ấy nâng nâng rồi có vừa viên bà chăm khai bà chăm chăn em bà kên chẳng hàn lộn nâng cứ nâu để nâng cả lực ở tư chùm bố lộn nạ đồn miên côn nâng ai anh nhé anh chẳng bột cô đại chỉ sập bỏ rõ nâng cứ rất xa cần lộn cứ được xa nơi sự cái đây lõ nó cứ tại chọc luôn tại mà đòn nâng bần tay chúm bố bố cơ là mình sợ bài chật chúm bố sự cái đây lõ mình sợ bài thế nhận nhôm nâng đôi bàn lược mà hai nâng tụi bây chỉ nẹ đợt tây bố bố mọc chẳng ná có mình bình chất này nâng thêm tiếng miền bị mình lõ tới tiên nâng ta từ bọn nâng bàn bài giáo chơi hay chun bọn nâng bàn ấy nâng vô tờ khu này tư nâng ấy rừng nâng cứ mình sẽ bài chất men tâm tờ sầm mây ca này tín áp bọn nâng ấy sầm mây ca môn môn có miền chân huyền đẹp khá chân đây nâng hay miền tê và đa khá có bình chất
nơi khôn ca để kể vài tiền tới hay tiền đa khá tiền mình bình chật đại bỏ nó người miền chẳng nơi rừng để mình bình chật năng có vấn đề ở vậy để dương kết tha chia bị giao kết tha thưa tới non một nơi sực đây sọc sực đây chậm rán hay thưa tới cứ thả vì mình khát bong ấy thế cứ dương thưa tới bỏ năng ban chỉ ca chậm rán đó đòi sực đây lỗ ba trăm chật năng cứ thả chỉ ca sập bài chật bỏ tịch cái đấy tràn cái đấy rồi cơ mà show bài na để dưỡng ai vừa bán ao tại chỉ sạch cái đấy lõ cứ mình bỏ bóng anh nó cứ tha chỉ ca lõ sầm rạp dưỡng năng bờ chân dưỡng từ sang nơi bị giáo sang nơi sạch cái đấy lõ nó sầm rạp luôn chứ năng chỉ viên ca để dưỡng khai tới chỉ bậc cô là bậc bậc mình lõ bờ năng chỉ bậc cô là sập rõ năng dưỡng sẹp cục dưỡng thưa mình lõ anh đang về từ tam năng phẩm hay sẽ cái lo năng ở chậm rãn thế năng ngày chậm rãn thế riêng ở cọ nực nông chỉ vật năng chẳng nhận nhom bột bò sạt khá cất thắng nhom hay đại ban chỉ rong tốc lồng ba về từ ni mật ban sọc anh ấy miền tây riêng đi riêng đâu năng nông chỉ vật bảy trăm tháng ngày năng năng rương đại dương sang chôn cả còn á năng đại dương on chặt sập quần mà bây giờ mình bán sang thì cái đây lõ chẳng xịt cái đây còn năng ấy viêm một lôi lúc vừa dương năng mình bán sập thì năng anh chẳng dương tới sang thì cái đây lõ tới và năng miền tiền có vừa tới hay chẳng là xa xơ có là xa tới sang thì cái đây lõ tới được nông chỉ vật năng làm bài bàn chỉ côn làm lấy xâm rạp chỉ vật đại dương ruột nơi năng ấy bây giờ ruột nơi hơi dường chặt chia dường mình bàn sang thì đây lõ năng cứ bộ phật tử no mà dường năng miên sập hiệp để cu ở sợ đài bỏ sợ đài năng để nhận nhôm là tới cọt bằng prai vừa cạch càng nghi chỉ tràn bỏ càng nghi nó anh cứ càng chân châm chỉ vật miên cồn miên đây miên bộ phun năng năng chậm đại bộ rồi hỗn độn bằng prai thưa cả nghĩa chỉ chán đầm bay sơn sòm prạ năng thưa tới cứ thảm đầm bay bàn chỉ nẹt miên chẳng thơ sập bài chật năng ấy vấn đề mình bàn sang xích đây là o khla nội tề năng bằng prai tại chậm kề được gọi bằng prai ở miền trọc mặt hồ hề chẳng tới vấn đề xích đây là o ở miền năng ấy rừng kề bồ bồ mọc hoạt rừng kề trong bồ bồ tới chạy tiền đo nẹ cầm sót ọt khá liền rừng có ai xem xếng cứ thà mình sắp bài chất mình bình chất nó có nông ca vừa xích đây là o tề năng ấy đo tờ huông hè đo tờ miền tràn tới nâng ngày muối bỏ đại từ về về lìa đại dương đằng ấy bỏ mình đôi dương cá ớt chả chư sầm ở miền kịch ruồi tề năng ấy miền bục cồn nam muối ai kịch phật tế bỏ năng ấy ta cá ớt hái chả năng ấy dương prang prang tăng pi khmer năng miền cồn miền trọp sầm bát hái nâng prang prang hốt đo miên trọp sầm bát hái dương đo cha hái nâng cứ ta ọt bàn đằng thạc luôn ấy nâng cứ nâng cá ớt cha chứ tề tập bổng á nâng đo về sầm vâng nâng nâng miên bàn miên trọp sầm bát tràn chân tứ nâng ấy ọt đằng thạc luôn ấy nâng cầm bung tại thất nực nông cá ớt cha chứ sầm nâng tề nâng ấy đó bị prang dù dù tới đâu bị chà tới vì chập đam chư bỏ năng ngày chư năng dương đằng sạp ấy bỏ năng ngày từ cái ô rồi tê rồi có ấy chẳng tới nè khá tới có để đua nó lừa cái tê nè khá tới có nó hốt đó viên bọn bỏ rồi thô rồi à mình khơi như thế nhận nhau mà năng ngày chỉ vật chồng kháu ấy chôn cá năng rốt thô ọt khớ như hay sang tại một bờ bám đôi chia trời cặp sầm lập sát ấy chân tư nâng a cha nâng tự ai thô bột thô mình tự dì bột thô tự dì một cái lô buồn khăm ấy chân tư nâng ấy bột thô tự đánh chập sẵn đi sát nô nâng hả nâng đặc khớ như chân á nâng tự xoay chân tư mình bàn tự rô bột thô ná khớ như thế
nâng đời xa ta dường sang nơi rương bánh lọ chứ chán căm nâng viên niệm mất dường khơi nhìn nâng sập hiệp bài bánh lọ nâng ai cả đời cả hai mô mà nâng sài rô đôi chì cô đôi chì chú rục ấy chẳng tư tư cập xâm lập nâng mùi chì vật nâng mạnh bán sang sẽ cái đây lọ chẳng có miền sập hiệp mình sóc mình sưu lê và nâng đời xa cả sáng nơi rương mình lọ này ai và chẳng rô sẽ gây lọ mình khơi nhé nà bà à cha ai bồ chẳng nà con đặng khơi này nâng ai bạp ai nâng lực ông bì bà bụt con bà thò mà con xong cả con ấy gò rôm khơi nhé bà nâng vùng viên vùng vòn tớ nà à nâng đời ca sáng rương mình lọ và chăm chì vật nâng rừng nâng mẹn bầm phê nhận nhóm thế tại vì miền cho hào nó đại hai bỏ đại chuộng nâng nẹ đại vùng viên vùng vòn nâng nâng cứ để ta cả bằng bài tới lịch luôn bọn lịch luôn lịch sang thì cái đây là nói chẳng tới chỉ vật trong cao ấy này nâng miên trọc dùm bắt bọn nạc nói bằng tay đây đua nơi cần nâng cần tê hay miền ấy nhận nhóm nâng từ từ sang thì cái đây là dạng mạch ở đây bọn nâng ấy đôi chiên là từ cái ô nâng đã được tê ô từ chẳng bỏ vọt có một bàn nâng có vô nâng có nâng tiền nâng có chẳng tới nâng về vòn tay nâng có miên nâng ấy hay từ từ phư sức đầy lõi nà bàn hình nhé bó nâng đó là miên tọp tâm bạch tử nâng chồng cao ấy tử châm kê riệp châm ở kê miên kê bàn kê sọc kê sổ đó tại luôn ấy nâng đó chữ và trả hai chữ và chơi đi một đo nâng chập đàm và triệt trôn tới mình đang dịch trời từ nà trong sáng sực đầy lõ chúng cá tọp sầm bát miến tay mình đang tới thưa rằng mạch và nghe nhé nâng bị ắt miến pê về đi chẳng dương trời đang thả nông đầm nào chỉ vật bỏ chừng nâng prang prai như đâu thưa ấy vì chịu rương rồi bỏ chừng nâng để trở phở ná bóng nâng miền trọp miền sầm mặt ấy có bằng tới bằng tay trở bằng sang nó sẽ đầy lọ phong vì bố nằm nào chỉ vật rồi bỏ dưỡng nâng cứ miền cả thái chá chứ vì sạp trong cái rồi ở miền bộ cổ nà môi kịch hợp tê nâng ấy hình chứng bây dưỡng kịch tài sang rương bằng lọ nâng dưỡng ở miền ở vây chỉ tì bằng tê bóng ở đó dương sang rương rương mình lõ dương ở miền ở vậy chỉ tìm bằng tới nhận nhôm nữa nâng tìm phật tới dương nâng đo nơi sực đầy tục làm ba nâng miền cả cả tục mình sọc chặt nâng khởi đằng tìm muốn miền cầm lăng và leng miền bạch nha miền smart đầy cục cron nâng ai thưa bon ai thưa ấy ban rồi cứ thưa sực đầy lõ cho mấy nhận đầu tây xem xem ban tài khôn mình ban sang tê nâng đọc bê khuôn nâng chư tớ nâng khơi sợ đài cao hay bò tớ nà của mình rồi nâng cứ chỉ rương đại dương khó chất khó ôm nòn chẳng á nà bò chẳng bàn dương tớ sang nơi sự đầy lọ à hỏi toàn đại chỉ vết nâng ruột nờ mình tớ đá tớ tạm phá à sọp bà rọc nô tê nâng tớ sạc canh tớ tạm phá nâng đá tớ tạm phá sọp bà rọc nâng đại lúc sắp bỏ nâng mình bọc bóng nâng sức đầy lọ thì ta anh sang nâng sức đầy lọ nâng hơi sang chỉ bị giao chỉ chân nâng đài trường từng ọc nha có bạn đang ai bà. Nhưng mình bọc bóng cháu nâng sức đầy lọ thì chúng tôi bọc cổ sắp bỏ hay thưa sức đầy lọ nâng bạn đòi nghe bà. Nâng đi ai sắp bỏ mình nghe thế nâng bà. Nâng ai một đập thơ một thưa sức đầy lọ nâng mình bạn thế nâng mình nghe thế tại chùm bùa sắp bà rõ nâng cứ thưa sức đầy lõ hay nâng tôi học bày chìa trời miền vây để trời kia kia ngươi ria giang nhạc ta tại nơi ta sang nơi sức đầy lõ bà nghe nhé nâng đây là chùm bùa bộ cô sắp bà rõ bà nâng này mình bọc bóng sơl mình bọc bóng sức đầy lõ bà chăm chì vật nô tê nâng này cứ ta trời ta sang nơi sức đầy lõ rồi nâng khơi anh ta sẽ gây lọ này ấy cứ chỉ bị giao ấy xâm rạp luôn gọt cực nha nâng bảo nâng đây trở sang nâng nhé nâng này chẳng cứ trở sang nơi bị giao ấy nâng đưa nhận nhôm bột bò đất sạch nâng ọc nha nâng nâng là có trong ban bị giao cứ trong ban nó sẽ gây sốc sẽ gây châm ra anh cực nha nâng miền bộ cô nà mùi trong ban nơi sẽ gây tộc tê chẳng đồng bây trong ba nơi sẽ đầy sọc to từ dương sang cực khá nè nâng đôi khuôn hài
năng dương mình bọc bọn chào năng hay nơi khổng về lìa rượt trời ca ní cả đá thamá phiếp chẳng lưu dụng ông bì thuyền này bởi giáo ích năng đài bột bò rạch sát dương bàn sắc xa từng ọc nìa tư năng ai bật trai bị nọ lê năng ai xài bầy tâm bộ xa bầm bẩl năng cứ lúc xâm đài nơi khổng chết đó tư thamá phiếp màn lực dô mò rương ai về chẳng ái tư tay chẳng lưu dụng ông bì thuyền này bởi giáo ích nhẹp đại lược lược máu cứ thả miên rồi hốt rồi đó bầm mũi bỏ nặng đại dường từng ở khnề sắc xa tới nhận nhôm bật bò đi sạt nặng miên ok miên pe về lìa còn miên được nông chiết đọt được nông cù thô sắc xa nề nề xem xế đại đọt do mồm bị trai bị đọt đại chỉ bật vài chân nào bỏ phải làm miên bộ phiền nặng dường riêng tới bỏ sắc xa từng ở khnề nằm bay xoay gió lòng pi bị trao năng bị pru, khôn đầm nai chỉ vật bỏ dương nâng sắt tay trên nè, chẳng bán nơi bị giao, có vận tải mình đang tha bị giao ở với để non mà dương bán, bật tư non bán bị giao bật bạc cát nọ bỏ, năng này, chẳng cứ được khôn sẽ đây năng cứ thật mà phiền năng lược do mau mà đòn mũi năng xâm lạp nhận nhôm bật bỏ để sạt năng cứ thà bán đậm năng ở khnề bỏ. Nâng cứ nơi dây âm bì bà giáo nâng nâng tì mũi cứ thà bục cổ bạc thân à liếp đọt đóm cứ ca mần miền rồ nâng cứ tì mũi nâng nhận yếu nâng ai tì bí sờ ai tì bấy ca dô khơi tàm bẩn đất nẹ nẹ chết đăng bò nâng ai ai nâng tì bốn ụ xa sạch đạp tì bám ạn đồ vọt nữ sơ chế rất tật thù đó tì nà tì bám hơi ca mần rùi nhìn này chật tì mũi chế nẹ bật thân à nữ ca đai mần miền rô nâng cứ tì mũi nhận nhóm ná ai tì bí cứ miền sớl tỷ bấy cứ dồn khơi tam đất đã chết đắng tỷ bốn ủ xa sẽ đạp đó tỷ pram anu vọt bầm nơi sợi chật tật thù nâng hai tỷ bầm mũi cứ tham mình rung riêng này chật nà miền miền bầm mũi này ai bầm đài dường sắc xa nâng sẽ đạp từng ọc nia tới bầm nâng cứ tẹo tô hồng pi xích đây nâng hại bầm đài dương từng ọc nia có tay tại đằng hay thà có bày thưa bị giáo giang nè hãy bị giáo để trở thưa nó cứ giang nè nâng cứ tìm muối cứ thà bộc cố có trên nè bạch thân nữ liệp đỏ đóm cứ ca mình miền rồ giang mấy bữa cứ dương từng ọc nia tay tại đằng ấy nhận nhôm bột bột sạch sa mai cả nấy dương miền là na mui bạch na ở miền rô một thế, cứ sau mai covid nè, nâng nè na có chọn chi ở đây, có vấn đề vì sai từ lứa cả để dương miền anh na mai phong đài để bộc bút bỏ ông sầm thay nước nông này cả phật tiền nâng cứ ta tìm muối anh na mai giang nâng cứ ta tiệt tô nước nông anh na mai đấy bỏ nâng này bây giờ ăn miên ăn nam mai ít gấp khoan nâng ăn miên cá prong priyat thế nâng có miên ruột đài thế nhé bọn nâng này hay dừng đó đấy cứ ta bát ná nè bọn một cô nó cứ ta bát ná nơi phiếp chỉ nè đây mình miên nâng mình miên ruột nâng cứ ta bàn liệp ấy và dừng đừng ăn đi miên ruột cứ ta mình sợ bài chặt thế chẳng cứ ta thưa rằng mấy đây mình có bay ở miền ruột nó cứ thà dừng từ miền là nam mai đây bỏ nâng từ nhật nhôm bột bò để sạt nâng từ can tì bị chùm tì cái lành vọt ram ép xem xế dừng từ đằng thà cái lành na để cù từ cùi chật rư cái lành na để dừng cù viên nâng rư cái lành na để dừng từ
cho hay đại năng tự liên dạng mạch năng cứ sầm át dạng ná cứ chia viên của mọi miền mê rộp năng cho một biệt biến năng cứ dương tự sát chân địch bỏ năng này miền có miền ấy chân tự rồi có bẹ mà năng sầm rạp chương nơi rùm chương mùi côn chương mùi đầy chương mùi bụi bụi rồi có ấy năng dương tự prong bạch tăng ở khả nê chân tự năng hay cả nê dây cho cha năng nà mai sau cập hiệp tòa khu này năng cứ dương miền ca prong bạch chân tự nắp bỏ năng ấy hay mùi tiết tệ tông rương ca tụ tu tiên à ha hộp chọc ấy năng có vì chỉ ca chăm bạch này bỏ năng ấy chẳng bà nhận nhôm bột bò đất sát rịp chẳng hàn lục ấy năng còn ប្រត្រៀងហ្នឹងឯងគួរអាហារណាដែលយើងត្រូវប្រគេនលោកហ្នឹងឯងមានជាតិគីមីឬក៏គិតមិនមានគីមីឬក៏យើងមានការប្រុងប្រយ័ត្នផ្សេងៗណាញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទខ្លះគាត់មានអនាម័យហ្នឹងឯងនឹកឃើញទាំងម្ហូបអាហារទាំងធ្វើអីផ្សេងៗហ្នឹងគឺប្រុងប្រយ័ត្នហ្នឹងឯងអាហ្នឹងគឺគាត់នឹកឃើញថាបើ song chan tới ta miền chiết bồ miền ấy tới miền sọc cọp hiệp mình lo đây thầm bây giờ luôn quan này tụi tiền là hà nó còn mình lo này anh nhớ bảo anh chân cứ cao prong bị chặt từng ngày này tới khi ta nom ao kịch phật cha ông pi rồi tụi bây giờ rồi nó mình một biệt biến tài rồi xem vì ai biệt biến này chẳng hạn đó, nâng cứ chỉ vật ruộng nơi bị chạm thằng ngày nâng miền là nam mai gật đó sọc cọp hiệp nâng ca tổ tu tiền là ha xem nâng có miền ca trong bảy dặn anh nhớ bảo anh tiệt tô được nông nâng thời thàn nom ở nhà dụ về nâng đi và bột bỏ ăn sầm này thì mùi tiết cứ tiệt tô là ngà hà này là ngà hà nó đây là lùi lùi hà nó để nom ở miền nơi sọc cọp hiệp lo nâng dương tổ tu tiền đấy nâng bảo bật tới nom ở dương nâng bán phật cha ông pi rộc nâng này นั่นไงไอ้เรื่องชีวิตประจําថ្ងៃนั้นโดยที่យើងដឹងទៅសិក្សាអំពីក្រសួងសុខាភិបាលឯកេបកាសទៅនឹងត្រូវធ្វើយ៉ាងណានឹងដែលយើងជៀសវាងអំពីផុតអំពីរោគសម័យកាលនេះបាទអានឹងយើងប្រុងប្រយ័ត្នយ៉ាងតែអានឹងបាទហើយមួយទៀតរឿងអ្នកដែលការរោគច្រើនអ្នកខ្លះមើលមិនជាក៏ព្រោះតែអាស្រ័យបុគ្គលនឹងសារកម្មមិនល្អដែរ นั่งโดยปีมนต์มาเนี่ยคลาสเตอร์ก็ทลอบสำหรับสัตว์ทลอบเบียดเบียนสัตว์นะเบียดเบียนสัตว์นะพุทธองค์สมัยปีสภาพในบุคคลได้เมียนกาเบียดเบียนสัตว์นั่นคือถ้าการคนกำหนดเจตนานะคือประพฤติในขนมเพียบเจ็บบุคคลชื่อจราน นั่นแมนตรมละชื่อจรานปานนั้นนะทะเลนรูปประสบการณ์มาซอลในขนมอัตภิพจิมนุษย์เนี่ยก็ว่าในขนมอัตภิพจิมนุษย์เนี่ยเองคือตาเมียนจมือจรานนั่นไงชื่อจรานนั่นไงอันนั้นมันโควิดก็ได้มันแต่เนี่ยคลาสเตอร์ชื่อนี่ชื่อนู่รอบมันน้อยแต่ได้สายได้สาแต่สร้างกรรมมันหล่อนั่นไงครับ ហើយយើងមិនដឹងទេណាអាត្មាភាពក៏មិនដឹងថាញាតិញោមសាងកម្មអីដែរប៉ុន្តែយើងឈឺច្រើនមើលមិនជានឹងគឺថាវាអាចប្រព្រឹត្តទៅដោយសារតែយើងសាងរឿងមិនល្អហ្នឹងឯងប៉ុណ្ណឹងឯងអញ្ចឹងយើងធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យមានសុខភាពល្អមាននៅភាពដែលមិនមានរោគហ្នឹងបើនិយាយអំពីអានិសង្សក៏ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែង ទៅប្រគិនហៅថាភេសជ្ជៈទៀនឬក៏ថ្នាំប៉គឺលានភេសជ្ជៈបច្ច័យហ្នឹងណាប៉អាហ្នឹងគឺថាដល់អ្នកមានសិលឬក៏លោកអ្នកគ្រប់ប្រតិបត្តិឬក៏អោយអ្នកណាផ្សេងផ្សេងដែលយើងធ្វើទៀនហ្នឹងហៅថាជួយព្យាបាលហ្នឹងដែលមានថ្នាំព្យាបាលរោគហ្នឹងគឺថាប្រព្រឹត្តទៅមិនមានរោគប៉ហ្នឹងហ្នឹងគឺមានអានិសង្សយ៉ាងណា ក៏ប៉ុន្តែនៅក្នុងនៃសេចក្តីនេះគឺថាតាកតងពីបុគ្គលដែលប្រាថ្នាឬក៏ថាមានលៀបដល់ដំដសាដែលមិនមានរោគហ្នឹងគឺជាការដែលល្អណាស់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទហ្នឹងហើយបុគ្គលដែលមានរោគគឺថាមិនសប្បាយចិត្តទេហ្នឹងហើយការធ្វើទៀនធ្វើសេចក្តីល្អមកវត្តអារាមថ្វាយបង្គំនមស្ការប្រាថ្នាត្រៃអីហ្នឹងគឺថាអត់ពេញចិត្តទេណាញាតិញោមព្រោះអីព្រោះឈឺមិនដឹងជានឹកឃើញប្រពន្ធណាតនទេអញ្ចឹងគឺថា
bị bạ bỏ bị bạ nó có nông cài nâng này quý sẽ đạp thô có bị bạ bạn mà màu ông phong có chọc đầy chọc chương nâng này rồi có thà sở văn phê nâng đã xa rột nâng biệt biến nắp á nâng này chẳng tới có mân sở bài chân ai chẳng tới chùm ra nơi xa mặt thạ bị bạc sở na ấy na nâng nông gửi lại ngặt nông gửi lại ná có ọt sở bài chất này bị bố à, chư chả nâng này chẳng bán bột bà ông tổng lực màu thả bộ cô đà nâng ấy mình miền rộp này anh cứ chỉ liếp à nâng ấy chẳng dừng tặng ọc này cả nà bà mình miền rộp cứ thả chỉ thuyê này cả nhăn nơi bà giói tặng ấy bán chả hắn nâng ấy dừng chẳng thuê ấy của bán này nâng ấy bởi thuê cả nghề rì chả rực cả nghề ấy xem xin để từ thuê đôi cầm lăng cài cái đây cầm lăng bạch nhà cái đấy cứ thả ọt mọc xa mà nhé đại sao tại mình miền rộp á nắp mình miền rộp nó bị biệt biển tại cả nà rộp biệt biển ấy nâng thuê ấy có mình sbai đại nhìn nhìn ọt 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 bên chật nơi khnông ca thuê nó tệ đại sao chư chả ấn nắp nâng ấy chẳng cứ dường miền ca thay ra xa sau cập hiệp ở bàn lõ này cứ thà nòa mốc nơi liếp á nhìn nhìn nè khá miền trọc thẩm bạch hồ hiệp ở đây bần tay bà miền trọc thẩm bạch chả ấn bần tay bà chư chả ấn gồ bị bạ thay bà ọt sạp hai chả tê mà nâng thơ ấy bàn lõ tê nâng cứ đời xa tại miền ruột nâng vì bầm plan bầm plan nơi ca nghe bầm plan nơi sức để dừng trời thơ bần to tới vì ọt bàn bình lĩnh nhá nhìn nhóm nâng lành tê chư ni chư nô nâng chong tê sạp thô gồm bàn chong tê thơ tiên chong tê vọt ni vọt nô nơi rưu cơ thà nâng nâng tê nâng chong chui thơ cách ca nghe côn khá gồm bàn rưu cơ chui nẹ đọt tê gồm ca hơn đời xa tê chư chả nâng ấy nâng vì mình sợ bài chết đó nâp nâng cứ lộ lược màu nâng tì mùi nâng cứ thà bộ cổ đó cứ bật thà liệp đỏ đóm cứ cao đây mình miền rộp nâng ấy chẳng bà nhận dụng bột bộ xa tố nè là từ xong ở nhóm gần à nâng miền sổ cập hiệp lọ miền à dụ vèn nâng xong chẳng á nà bần tay bây dương mình bàn sáng xong còn mình bàn đôi chặt đây nó nhận dụng nâng ấy cũng thà dương mình bàn thơ nà mà chồng chỉ thà nhận dụng để mình bàn thơ sự cái đây lọ mình bàn sáng sự cái đây lọ có người dân từ sông đi mà sông mà tham ăn sông ấy mệt miệng này áo như thế không? Nên tôi dân sang sẽ đây là để được người thầy dân prong bây giờ đòi miền hiệp prong bây giờ nên cùng chế tài miền cả bật từ đòi cả thuê bờ hè nên cái này nom cái práp tới dân từ tam cả đây cái práp được cái pet práp ấy chẳng tới dân prong bây giờ chẳng tới nó có kịch hoạt động gì ruột nặng này chẳng á, bỏ anh đang chân đây chỉ thuê nó mà dân bàn phải giàu nè ngay thầm rạp sang sẽ đầy lỗi sẽ bị nghỉ sâu rồi bỏ nè ngay anh đang cứ lộ lực mau chẳng bỏ nhẹ đây mình miên ruột nó cứ ta chỉ liệp đỏ đỏ mày này bỏ này tí pí lộ lực mau thưa sờ này bỏ nhẹ đây miên sờ nó nè bỏ nàng ấy cứ dựng đằng ấy bỏ sờ nó cứ lọ na nhận nhôm bật bỏ sẵn nàng ấy sờ pram sờ bầm bay sờ đập rồi có chạy ra mê đi giết lọ nó cứ thả bia bỏ prát tơ được không sờ nàng đại ca na bật bỏ sẵn miền sờ cứ sợ bài rì rì nâng bộ prát tư cứ thà chia bởi giao bởi chì thuyền để nó mà dương bàn bởi giao tràn bởi nâng ấy đôi chì nhận dụng bột bộ sát trong châm ra ơn cam mặt than châm ra ơn ấy có bởi dương miền sờ mình lõ mình ngọc chặt đó nha nhận dụng bột bộ sát chẳng dương miền sờ lõ phô rộp hông một nâng châm ra ơn cam mặt than rư có ếp xem xế nhận dụng bột bộ sát nâng xa mà tiền sờ tới cư thang miền phiếp xa lạ xa lòng đó nâng đời dương mình nặng khơi đại sức khá bọt ấy nâng cứ ta vì ban bà giáo chả hắn nâng nhé một cô miền sơ nâng hay miền sơ này anh cứ xâm khăn đợt tiện mẹn trâm là thà dương hiệp chỉ nhé có rốt bọt tệ bát nực nông thô bà nâng tế chùm bố bố cô này nơi cực cồng tế bà nâng ấy đời từ thư kịch ca nghe bà chăm thay ấy nâng bà
smai cao nè nâng kê tơ sâm pia kê sùa mpi mê rì yết kà bò prát bà dương nâng chế bì xe kà luôi plon này nâng nhìn nhóm tẹo tông pi nâng kê kê ao dương miên sâm bọt mình chạy thà dương nâng chế bố kô sáp phò mọt nâng mang kê tơ tù phơ kịch càng nghe nâng tại dương ở đằng thế nâng chế lẹ khả nạ đại trơ rơ hát nè bò rơ bố kô này miên phiếp tiền trọng miên bà gọt bà chia miên sơ nâng nâng đài mình luôi mình plon mình có họ nâng cứ thà kê châu chật nàng bà dương mình miền sơn hay mình bật mình tiền tròn phẩm nàng lệ cái loại chân tới miền diệt mình lõ cái tiền toa tới tam nàng hay dương thọp chọp tô đã xa lui đã xa plon được ấy nó cứ sầm lấp ấy nó cứ khi mình đặt tua cho thế nó cứ kia rơ rơ chẳng phẩm tại dương ở đằng thái nó cứ rơ chấm bùn nẹt để miền miền diệt miền sơn miền sực đây lõ nàng thế nó cứ ta cana bao bọc cột miền sơn miền miền để giờ là on á, bọc prata nơi con ông phep để kê chưa tập chặt, nằng kê do thưa chỉ praksa rồi có thưa kê càng vậy xem nằng kê kê tập chặt, thay giờ nằng chỉ bọc cột miền sơn, nằng ngay bọc prata là on, nằng anh á bọc, anh nó cứ chỉ phải giao tới tam nằng bọc, ai dương sang sạch đầy là on miền tiền miền ấy chẳng tới thưa nơi ca chấm ra nơi thô xem tới có miền sơn nằng anh tới tiết có còn là o phổ rập hồng xâm rạp dương nâng cư ta chẳng nhịp nhôm bật bò sát miền xa lần anh có là o hay bò nâng cư ta chỉ thuyê chỉ bị giao ở dương sang sự cái là o bằng to từ tiết bàn chẳng bò nâng cư dương miền xa lần bò hay thuyê sự cái là o xem xế nâng có kê chứa kê tục chất trong đời dương chưa mình nô đây mình phụt phố mình có họ là ngày mình miền ca bập bật từ phật nơi sở ra vùng ven vùng vòn ấy chẳng là bỏ nâng cứ cái chưa thực chất năng trong đời dương chưa bực cố bập bật lo là ngày tại mình nuôi dưỡng hệ trả nó bẩm nâng khơi cái mình từ tu tiên cương sở văn khơi cái mình có họ khơi cái mình phụt phố bay cho mình sợ bài chặt để nâng có miền chẳng đấy nó bảo vì châu chật khang rương mình lo nâng có miền này bản tay chúng buộc bộc lộ để miền sơn là để giữ chờ rơ ta bộc lộ để smart strong bộc lộ để bảo predator giang lo được chứ nhé cứ tham miền sơn nó cứ lo bảo nâng ấy sang nơi bị giàu chỉ được cứ sang nơi tì cái lại nâng lo tới bảo nâng anh nó cứ sầm bố tại đây nhẹ để miền sơn nó cứ sang nó sẽ đây lo nó tràn bảo nàng ấy đời con ông vợ con ông ram con ông tì cái lái xe để miền đồn chỉ bộ phận lo con cha nàng miền ca sắc xa có độ bật để bắt từ tam thu a sắc hai vì đây chẳng tới anh nó có bộ phận từ đời rung rung chấm ra ơn được con ông phiếm đây bộ cô lại sang là sẽ đầy lo để miền sơn nàng bảo anh nó cứ về miền bây giờ bộ phận từ hãy bây giờ nó mệt trầm từ bây giờ bon từ kê sắc xa kê sang từ lo cho anh nàng thế tại bây giờ sầm rạp nhận nhôm bột bò để sa từ căn bà lộc nó có miền sập hiệp sóc sru được nông hiệp đại bậc cô miền sa nằng cứ thả tiệp nằng sập nằng mình vùng ven vùng vón đó nha nhận được hay từ căn tây bà lộc là xa tại dương bàn sama tiền sa và bà từ lo chọc siêu nằng ai anh nó cứ chỉ bị giàu sầm rạp bột bò sát dương nằng đại sang nơi bị giàu chứ nát bờ nằng cứ ta chỉ thuyền non từ ở dương bàn bị giàu nằng cứ thả miền sơn bà nàng miền sơn bà nàng cứ tỷ pì nàng ngày đó về tỷ bấy cái ca yol khơi nàng ngày tam bệnh đứt nẹt chẹt đằng nè yol khơi bà yol khơi tam bệnh đứt nàng cứ thà dương men chăm là sầm đau tại đó nẹt na xe nhớ ơi để cái này nón lục nẹt này nón tới chia bị giao nàng cứ tại dương miền ca yol khơi từ tam bệnh đứt từ tam ca bồn yol rệp rọp tới cứ tha ban nơi bị giao trở hạn bờ nàng đôi chia bờ rọ mà nẹt bờ nàng đài cọ sạt thì mình biến tọp sầm bát ấy thế bờ nàng ấy đào tới trong lục sẽ thấy mà nhẹ nó cứ đào đào nơi hàng một nó hay khơi cần đo sầm khơi cần đo nó bị sầm đào khơi cần đo sầm là ngày sẽ thấy nó người dây ploy tới tháng bên là na cái rưa nó cần đo sầm nhé nằng nằng ban giáo dây chân tới còn dây tới đào pe chân đó này bờ ro cầm sọt nó khơi khơi cần đo nó có
nó khởi nấy lục sự thay nên dây bản năng cứ là mình men ở bây giờ thế chẳng có rước con đò năng tới bởi rước con đò sập năng tới tới xã bởi tới xã cái rốt tinh chấm này sạch sập ấy năng ao chma xì nữa năng hay bà nó cứ vô năng chấm vô con đò năng tới lụa ao cái tới bởi năng ao cái nè vô ao chấm này chma nó bởi năng cứ bàn lôi máu có tinh chỉ tập bự năng tập bự hay có tinh tới chỉ smart tinh tới chỉ chơi chẳng đâu có hay rồi đo tầm nhẹ tầm nông bàn lôi chán bỏ năng miền trọp tầm bàn miền cả hấp nạ bàn chán bỏ nặc khơi quần sẽ thấy bỏ ở cha na bà cùng bàn sẽ thấy năng này giấy cứ tha luôn năng mình bàn miền cả hấp nạ miền trọp tầm bàn chán như thế nè nè bỏ muốn chen bị cần đo lắm nè bỏ cần đo là slap thế tại lụa tới đo đo tới bàn trọp tầm bàn cả hấp nạ chán bỏ này chẳng có năng do trọc cả đại khuôn ai bàn năng từ từ chun lúc sẽ thấy bẹ cần đạp năng năng sẽ thấy năng có nhẹ bà là thấy mấy bàn vô cả hấp năm ở dưới thà thế nhóm đăng còn nè cùng bàn bẹ lúc sẽ thấy cùng mấy nhóm ở miền trọc sầm mặt đi chắc nhóm xôm chun trọc sầm mặt để nhóm bàn đấy đó xa về lúc sẽ thấy bàn để dây một pì đường còn đòn năng nắp vào rửa tới bàn bị chảo ít nắp vào năng đó xa bàn trọc sầm mặt đó xa còn đòn này chẳng có năng do trọc sầm mặt năng tới chun lúc sẽ thấy tay lúc sẽ thấy năng cứ mình do tập sự mặt nặng tệ nặng khơi đại bỏ này ở cha nè nặng còn để dùng bộ bịa bẩn nắng hay rồi còn đòi sập nặng do tới lụa bàn chỉ tập sự mặt cả hấp bẩn nặng bẩn đấy mình thò mà đá đấy chẳng cứ tha sẽ thấy nắng lơ con sợi ở tại mặt đòn phải nặng ngay lơ con sợi ở tại mặt đòn nặng ngay con sợi nặng chẳng bỏ nó có bàn phơi chỉ con và xa lúc sẽ thấy nặng tới cột cồn tập sự mặt tệ cái nhất bảo anh ấy cứ phơ từ tam lục nẹt prai lục nẹt che đắng đó nè bảo cứ cái này nòm anh cứ chỉ phiền để bây giờ ai mùi tiên mình men trâm tập năng thể tẹt tông pi nẹt sắc xa bạch thô prate bát bạch thô nè để nhận nhôm bật bò để sạt mọc riền mọc sạt đậm nằng vô đắng từ tam nẹt prai anh cứ ta prate từ tam phơ để miên nơi sáma từ thệ ca vô trơ anh cứ ta nằng từ tam lục nẹt prai này nòm anh cứ ta thưa rằng na rằng na cứ bật tới đầm bay ban phật cha ông pi sĩ đệ tục nên nhận nhôm bật bỏ sạt răng prai như riền hay còn rub bỏ để bạn nâng sát chi nâng sắc xa phong bỏ để bạn phong chẳng tư nâng rưỡi cổ miền ca xoay nhớ đầm bay cầm ao miền phiệp prasi cha ông pi sĩ đệ lo nâng cứ thả chia bị giao chứ nhận nhôm này nhé thưa quay đây từ tam ca vô khơi như rồi mò bệnh đất nè che đằng năng này cứ tham mình sạp rồi để tái bây dương vừa phiên chân cha ông pi bình định đại lục này chạy đắng năng cứ dương năng sạp rồi bà giàu chạy bỏ năng ọt bàn bà giàu chạy bỏ năng này chân này chạy đắng cứ kê ao mặt tê ao chụp bò năng ca vô khơi nhà bọc kê để kê thlop miền bọt bị sao rồi còn cha rồi còn nẹ prai nẹ chạy đắng năng cứ ta miền sập hiệp bọt bị sao chàn chúng cái này nòm tới hay tam ca vô khơi như là cái nấng cứ ta dương thưa đời ca trong bây giờ từ tam nâng tới nâng tam này chơi đằng tới cứ thà ban bây giờ nào nó cứ chỉ thuê này bây giờ đại dương ban vào nâng này nâng cứ chỉ chậm nói tì buồn vào đào bây chậm nói tì prám nâng này cứ dương miên ca u sa vào năng ưu xa năng ưu xa sạch đập năng cứ sạch đập thù rồi bỏ sạch bỏ rò sạch đập năng cứ đòi dọc chất tục đạp năng nhận nhóm bật bỏ rất sạch năng dương bê đè dương rùa nơ nông tì nạc đói bỏ năng nhận nhóm bật bỏ rất sạch năng đè miền ca sạch xa miền ca rùa nơ tì nạc đói bởi dương bà sạch chạm bì sạch đế sắp ở Pika sắp anh đang dừng ở bàn chấm ra này chẳng lúc ở dừng sắp rơi rơi này sắp hay bị cha rồi nào từ tiền mình men còn tại trầm để lư thế ta nhận nhau nó cứ chỉ chấm nói tị buồn vào men men tị para mày vào tị buồn nó cứ ta lúc ở lư
lược máu cơ thể tẹo tổ một pika để dưỡng ruột nơi ca ruột nơi bị chăm ngày nắng để no mọi ban và giao ấy nắng cơ thể cả sập đập không sập đập nắng ban tràn nắng sập rơi rơi nó nhận nhôm để bột bột sạt phía diêm sập đập tam vị trụ tam ấy nắng cả na con chắc group on prang prai bún jol nơi bắt trai bị đọ tam bảy hạt thạch thạch tam bảy bột đề ca fcmc nắng dưỡng dương prang prai snap bài bàn rơi rơi chẳng tới nâng hơi ta nâng bán chấm ran tới đây bàn nhà nâng bài dương mình snap bàn nhà ở miền này nâng rồi dương ở snap việc việc bị đối chứ dương bật phía tiệt là bao dương chẳng ngật chân á nhận nhôm nâng ngày bật phía bật tụt bật phía ấy chẳng tới cứ thằng ngật chân á dương ở bàn khơi bẩn lư ấy nơi khang cào đề chúng nhận nhôm bật bò ra sạt sập chân tới bỏ ở bàn rời rời chân tới anh nó cứ bật ra từ nâng bàn chấm ra lên tới đây bàn nhà bỏ nâng cứ bỏ thả bàn nhà nó vừa mình men rốt mà rồi ai ai đi vì to thì bật bò sạt những sập rời rời địch mà phía có mình ai kịch phật âm pi ca sập này cứ sập âm pi luộc nẹp prai luộc nẹp che đằng bần dồ chân tới bỏ năng cứ trường chia diêm sẽ đập không bàn rời rời chẳng tài năng ngày thấy đập thấy có cọt tra tục y chẳng tới nó nhận được năng ngày miền chấm nội na lo chấm nội na mình lo chấm nội na lo cái dương do tục tới chấm nội na đây mình lo dương có cùng do một phơi tục được không chặt ấy nhận được năng nọ mà dương cả tục mình sọc chặt chấn dương cọt vô chùm nói lọ nâng dương sắp đạp bàn hơi rốt nơi chùm nói lọ ná để dương cua dọc màu sắp xa gồm bà tài bát nhìn bột bò sạch nghe nhé nâng dương nâng bàn chùm ra anh ta tạm nâng nâng xa tất cả sắp đạp bà chương nâng chân ưu xa bà ná ưu xa sắp đạp ta nâng cứ chỉ thuyên đi bì dào hạch nâng chùm nói tì buồn đò bì chùm nói tì prám cả anu vọt nâng xoay chà rật tà thù năng soi chật tự thô năng cứ đằng ấy nhóm năng cứ ta dương bộc bật lọ đòi cai với soi chật bị chơi soi chật mình nô soi chật năng cứ cao bộc bật lọ nó nhận nhóm năng lọ tam phơi cái lọ tam phơi bị chá lọ tam phơi chật năng cứ sầm khăn nè năng đai dương mình nhẹ trong ban hoặc miền bắc cô nam muối đai mình trong ban bộc bật tầm bơ ở cọ từ tam phơi cài nó thế này nhé những dương phổ biến phơi bơ lọ tam phơi cài miền cài cam bay vị chạy cam buồn mình ô cam bay cái nhé phỏng là ngày dương phổ biến từ cả mình sầm lấp mình lui nè mình phổ biến khâu được nông cam cái nhé phỏng anh đang đại dương cô vía cha năng phổ biến phơi nửa rương đại lọ năng cứ tham mình phổ biến khâu phỏng bộ phận đặc cọ đòi cài tôi chờ đợi về chơi tôi chờ đợi cứ bộ phận cài sơ chờ đợi và cứ thả chỉ cả là hay về chơi năng cứ cả mình để chơi của họ mình nhu nhung nè nhận nhôm bật bò để sạt năng ai dương về trả tới năng bây dương về trả bàn anh năng cứ chia thuyền đây bây giáo chứ tại bây dương bọc bóng cứ thả dương để chơi của họ nhu nhung năng để chơi rồi rồi ở bây giáo năng ấy, phổ biến tới mình lo thế nhận nhôm, năng ấy, cứ thà bia trà sập đầy bỏ dương nắng, cứ dương phổ biến tới hay thà mình lo bia trà mình lo, năng ấy nắng cứ mình cù để, năng lúc ao dương phổ biến lo tới cứ thà chia bị giàu chứ, tạm bia trà năng hay chật cầm nứt bỏ dương nâng mình ạc hiệt chia bát nẹ đọt tây tê nâng cùng nông cùng cuốn ấy ở tê nâng miền cài dồn khơi trơn nâng bộ bật tư nực nông phiệp chia bực cổ đài miền cài dồn trơn á bỏ nâng chật cầm nứt nâng nâng cứ thả dương mình miền cài cùng cuốn ạc hiệt chia bát là nà tê hay vi chá có chia vi chá bộ bật tư chia vi chá sơ chả rất bộ bật đòi mình cài có họ mình nhu nhung ấy nô tê năng ai dương để chơi ở với đại về miền phía bắc và cọt bị chia được nông chỉ vật ruộng nơi bị chạm ngày nằng anh nâng cái này thả chia bị trao đại dương an vọt nâng an vọt hay thả nơi sơ chợ tự thổ anh nâng cứ chỉ phía đây bị trao
Ai đó là bên thì bà mối cái ca mình rung riêng này chất nâng ca bà bà tư nâng mình chờ mình chờ nâng thư ấy cứ ta dương mình rung riêng nâng đôi cha trừ tư ná nhận nhóm bột bò rì sát nâng cái thắng ngay bê là nghe bê tư chạy bê chờ bê an lè chăng tới cứ ta rung riêng nâng ấy mình chọn thư ấy để nâng cái dương bà dương nơi ta rung riêng nơi tình chấn chứ là chỗ nó cứ tha mình chỉ bị giáo chè chấn ở vây đây chỉ bị giáo cứ tha dương mình rồi như đấy mình chờ chỗ bộ phật tử nơi không phiền chỉ bộ cô đại sang bộ nơi nơi thuyền đang bằng bằng mũi năng bộ năng là có đo bề về liền ta hai bộ chẳng cứ tham phiền năng lựa cho mau ắt này này sực đây đang bằng mũi chậm nói này nhân dùng bộ bồ đề sát sắc sát phải nhiều bằng thêm bộ năng mà phiền sập sực đây mà vĩnh thì mũi cứ tha bậc cô đại bát na nơi liệp đỏ đóm cứ cả đại mình miền ruột nắng nó nhận nhôm nắng tì mùi hay tì pí cứ sờ này tì bấy cứ dồi khơi tam bận đất nè chè đằng hay đỏ pê tì bốn u sa sạch đạp nè tì prám an the water nơi sơ chả ra tật hố tì bộ mũi mình rồi như điền để chặt vào sông an the mô tân đi đáp đại ca pi cha rana miền vô này sau mình đã sẽ cả ra cả từ tục nực nông chất đòi bài này bài nhà hiểu nhé cả na bà dương miền vô này sau mình đã sẽ cả ra cả từ tục nực nông chất đòi bài này bài nhé nhận nhôm bột bò để sạt cầm ro nâng ca để dương miền ca yul kho prasicha từ nâng đòi mình đằng thua bộ prata từ giang na giang na nô tê mình thấy mình nhận nhôm bột bò để sạt đạp rơi rơi bị chà na rơi rơi nè nâng thư ở dưỡng nâng miền bà nhà canh tê chắc là tư nâng rương khó rương trớ nhật nhôm bột bò đất sát dọc mộc bì chà rà đòi hạt phòl kì nhé nâng đôi chì lột lược máu thà thô này anh cứ chiên đi dưỡng này cả thô thô xâm ráp châm lo sát lột mới nhận nhôm bột bò đất sát bà màn rung bà màn nét đầy dô thà thô nâng ai chùm lo sát lục ai rồi phót chạm âm phí xích đầy tục hề nhé bê khá là dương ọt chư nẹ khá là ọt chư tên áp bọng bàn tay nhận nhôm bột bò đất sát đầy miên ca sọc xa dô tới thà ô bà thô bất chì miên đầm lấy hề nhé nâng cư chia mà hà bón á đầy nhận nhôm bột bò đất sát bạn dù thả thô nâng cứ chỉ thô để nôm ở sát nâng ai rồi phát trạm bí sức đầy tục nâng đại nhận nhóm bột bò sát khom prang prang bật tệ bạc tự tám thô nâng sắc xa bật thô xoay dù nâng ạ bì một ngày tâm một ngày nâng ai đầm bây bàn dù chưa bình lưu chưa bình tiếp chưa bình tiếp xâm bạp bông lưu ná nâng đôi chơi dương đa khổng tiên ngủ nghịch chẳng tới dương ọt miền ấy đại trừ mưa phơi cột lốc cột lẹ ấy rồi có ấy thì bà sân này chỉ dương ọt miền bật tiệp xem ra bóng phơi thế dương thẹn cột lốc tại đó bây dương miền bật tiệp miền tiền miền chở lo miền pal miền là bọc co tầm nếp xem ra bóng phơi phơi tới thưa dương nông bàn khơi phơi phơi cho bà chẳng chẳng nào mình đầm ná ở đây nhận nhôm bột bò để sát xoay dơ để dương kết thả thu nó thôi chùm lo sát lột nâng đời ca sắc xa sắc đập hay không prăng bỏ tệ bạc nâng ấy nâng cứ thả chìa ca đầm ná bộ bà tư đòi dương chùm ra ơn tận đòi môn cổ xo cho ra nè nâng ấy để nhận nhôm chơi màu vọt à ram một ấy nâng đòi xa tại dương bàn dơ ông pi bật thô này ai đại chi bật tiệp nâng bậc cô đại miền ca sang và bật từ giang na giang nát nâng đại chi ông pư là o nâng cứ bật từ ao sát lô rồi ai ruồi phật cha ông pi sực đây tục bàn hiểu nhỉ nâng này cứ thả cầm bông tại dương này ai thưa ơi, song xa rồi vọt này anh cứ thả khlây tử nè. Bạn tay bà sân là chỉ dân mình bàn sắc xa xoay dô lòng bì bà thô đòi ọt miên dô này sao mà nạ sẽ cả ra cả thưa tốt nông chất đòi bài này bà nhà tế dân dô thả thô này anh khá miên tư chùm lõng sát lộ ở nà ruột nông tế
biết thay chậm long này anh dương mình men đôi chị thả thô nắng mọc chui dương nửa pe để dương thưa nơi ẩm bơ ba phai ở dương rồi phát chạm bị ba thế cứ thả chui trong để dương miền ca bập bết đằng hói cứ thả bập bết tự tam ở đây giờ mẹ bà con đời ông bồng bay đại chụp lâu đó phát nó nâng bập bết tới cả nhà bà đại dương miền sa mạc tự thể cái yul trâu này anh bộ phật tử nâng cứ chia cồn long chia đầm na bộ phật tử ở ban phật chạm bị sực đấy thôi nhỉ nâng đại dương đằng chập ba ông pi chỉ vật ru nơi bị chạm thằng ai cứ miên bát thô nâng ai dương sắc xa đòi thom mà chiết nơi không chỉ vật ru nơi bị chạm thằng ai nâng ai nhận nhôm bột bò đi sát chẳng dừng ọt miền cả dùl từ tàm nạ đợt tây cái thà khám miền thôi nà để chấm lõng sát lộ ba nô tê nâng bịa thà chấm lõng thà dừng miền ca bỏ bật rương lõ lõ nực nông đầm nào chỉ vật bỏ chương để ban dùl hói nè nâng đời nhận nhôm bật bỏ đi sát răng prai sát đạp răng prai bỏ bật bỏ tệ bạc này anh cứ thà thưa dương nâng anh nâng ban đo nơ hiệp sọc hai miên tì bằng nơ khnông đồng nào chì vật hề nhếp á anh chẳng ở vậy đã xâm khăn dường bằng prai đạp miên dồn đi sao mà nạ sẽ ca ra chẳng ta nhận nhôm bất bò đi sát bê na đầy dường khớn có dường thơ tốc nơ khnông chất đòi bài nệ prai nha đạp có đạp đòi miên ca vi cha rà na hề nhếp á năng ấy, dường khơi nẹt đất tây kề thưa dường na, rương lõ, mân lõ, anh đang vi chưa rương rồi bỏ nẹt đất tây thì dường từ chập và căn tô ô đầm na rồi bỏ kề dường na ấy nó thế, chỉ biết sẽ dường xoay nhiều, ông pi bờ thu đại prasama samput bằng trong lược máu ở dường riêng xoay dô lòng bì ca khơi nháy có bộ bà tơ chỉ rương lõ thá bà bê khá là nhưng cũng chê thật tư tê ạ chú mùi nợ đi chú mùi nợ nụ tớ vì ọt bàn sọc tớ tam ở vây đầy dương khơi nụ tê hình nhé nâng ngay dương có bàn sọc xa dô đăng sát lô cương chẳng khi miền bộ cô là nà mùi tự phơ bà khom dàng nà tế rương bộ bật tô cùng hò khá vì chỉ rương sát lô đài mặt bàn dô nâng ông pi đầm nà nây bà thô này ai đài phơ ơi bộ bật khó nâng có bần tay dương từ chọp chất bà căn tô ô đầm nà chung mùi nà bà nông chỉ vết bọt tại đây bà chăm thang ngày nê xong bây tệ khá luôn dương vì một ngày tới một ngày nâng dương mình bàn xâm lăng mơ tôi không học luôn ai phóng nâng chỉ trời bộ bà đặt ở vầy khó khá lạp ạ chẳng dương miền cái chọc xâm rạp cho lọc mơ mộc dàng nào mình ca bộ bà đặt ca mơ nực nông đồng nào chỉ vật bỏ dương nâng cứ dương bộ bà đặt tự đòi cai vì cha chất rồi bỏ dương nâng ấy ta lọ ọt ta tạm thua bộ bà đặt tự lọ ọt hình nhếp ạ anh đang đại dương cô tại mớ rồi còn mớ nè đợt tới được không nay nay sực đây là cùng từ chập tô ô nằm na chân nay nâng chân mũi nè na đợt này nâng tiền nè kề nó nâng tam cặp bít ở vậy đại sầm khăn được không nằm na chỉ vật bỏ chương đại dương dồn nó thả pe đại dương khơi nè đợt tới rồi còn khơi nơi ở vậy đại ru nơi không bài chập bón đại dương một vật ở ram rồi có tì na na xem xét ở vị tứ chỉ cả lạnh để dương khơi cả bẩn khơi bạch chế đây khơi một bộ tịch bạch khơi nhớ nhận nhôm một bộ đề sát khơi bạch song lộ cổ độ bạch tịch bạch ấy chẳng tứ dương cao chất chi ra thà mặt bàn từ bậc căn tu ôn là mơ bậc quân mà che nô bậc quân mà cha nơi xong con cha nô mình xong mấy thế à đường nâng vía chỉ đường cạch ca tu nịt ti đại lộ trời cột bạt bạt luôn bọn cướp kia nằng đường dương còn được thả bài dương bàn khơi đòi miên sập hiệp bậc quân chà lát cứ thả che chắp giọt nở với đại chi chấm nồi lõn có nhang chặt chia thala namaska nằng khơi bạch bồ thì bạch chế đây có
cho tới căn tí nô nâng đòi xâm lê nghiêm ngặt nâng cứ ta đọc sắp bài chương cả lãnh đại kê bỏ xâm át nâng ấy cùng tới chọn cả lãnh đại kê xa át chăng tớ sắp đọc tức mọt nâng đưa chiên nơi phân đông át tờ rơ ấy nâng đại cả lãnh sẽ cả rạc bộ chí dân khứ dân cát bọn chẳng nó dân chè mơ chăng bỏ nâng ấy dân mình men chè tay bổng piên tớ nô tê cái lãnh này để kê hàm mình ao dương bịa sợ bài trường nâng sát tay chứ cái lãnh để kê bầu chìa đọc bê dương ọt đắng dương khơi kê hàm khót bài ca chất khẳng nâng có mình lọ đài chẳng dương mơ cái lãnh này đại chứ cái lãnh ca bón khơi thà kê thư lọ có ạ nà mô tình đi cho mỗi kê tới khơi kê miên bán có trách o cho mỗi kê ở kê bán sọc tờ rương sầm khánh cứ viên tập bàn đăng tề ở vậy đây dương trời mình to no mọi bàn sọc từ tam lời chật nắng cứ to dương khơi mưa tới mình tới mình ta hàng ngày chỉ muốn nhận nè thế chỉ bỏ cái đây bị chăm ngày nắng dương sắc xa của bỏ từ ba từ tam bỏ thu chân ở vậy đây sầm khánh dương khơi nhỏi tới cao chỉ bon chỉ liệp đo bờ sao sầm rạp chỉ vật dương cứ tạm dương mưa tới cao bon đó nè nâng ấy một căn vọt ở rạm cái đấy từ căn tin nào cái đấy anh nâng về sai sự phiệp này cái chả lạt vậy được bao nhiêu nhiều một bộ sát tế tham phiệp mình bàn từ thà ấy xem rạm nhiều nhiều nội tế tại dương trẻ đằng thù từ hỏi nâng dương cất tay ông quy bật căn chập tô ở đầm na mơ khơi tới không nông đầm na đại nhận đầu tây và bật dạng này dạng nuôi dạng này dạng nuôi dạng nuôi chẳng cứ ta thừa dương nâng ọt màn sọc tề chẳng ở vậy để sầm khán dương đạp thô đời miền vô để xong nè sẽ ca rạ ca tre ri bị cha rồi na được không đầm na chỉ vật để dương ruột nâng nâng khăm miên một cô na môi nâng cú ở dương từ đo ca bật căn bật tôn rồi có thể ô đầm nai cho mùa nè nà nó tê chia sầm khắn dương trời mơ nửa tô cầm hòa rồi bỏ khổ lồn ái hơi không bằng cổ rô bà tệ bắt từ tam mìa kia rồi bỏ bệ bút nè nâng cười thà ở rơi dầm mẹ nè nâng đài bỏ ơn trông bàn bằng hành phlử bỏ bệ tư ôi tệ sát lục bòm từ tùa bà tệ bắt tớ cứ thà châm lon sát lục bà nè bạn đấy bớt sân này chỉ dùng khuyên trả cho ngài ông bị rời mẹ hơi rồi có thu đại bộ bật tư nước nông đồng nào chỉ vật để nó mà dùng phát trả ông bị ca lộp khăn cao đầy nâng vùng về như nâng cứ ta dùng nâng mình nghe tiếp mình ai cho lòng bàn đời nghe nghe nó tê chẳng ở vậy đại sầm khăn nực nông chỉ vật dương từ miền ca sắc xa sắc đạp miền du nị sao mình sẽ cả ra nâng thưa tục nực nông ốp bài nị prạ nhà krup bà ong krup khnia tay bà nọ nâng mình ai bực cô nà muối nâng thưa ở dương nô tê hay bây dương sắc đạp hãy có sắc đạp nực nông thô a nực nông ca bì bò rà nê nôm ở sốc tà chịa nàng chia viên ca bồ đây nề dây đam nàng tịch tiền ắt này bảo nằm ở đây cả hai đồ rìa chất anh nói cứ ta dừng cụ tại via bằng bảo nàng ở vậy đây chỉ riêng mình lỏ nè nàng nằm ở dừng mình sốc từ tam phật tịch chỉ có bàn tay dừng thưa dạng mạch bảo mà về chùa được nông rướng lưu sầm lấy mình lỏ vậy nhé anh nâng cái chương trời sắc xa tăng bớt bỏ nâng ngày ở vậy đại sầm khăn nực nông chỉ vật ruột nơi bị chạm thằng ngày nâng sắp đạp lư bị ruột mình bị ruột rồi có lo mình lo nâng chương trời sway nhol nâng ngày cua thưa rằng na đầm bay cầm ao chật khăn crowd mùa mà tới chương có bậc cao tới chụp hiệp bậc cô lại chật bên vậy nhá nực bên bạn tay bà sân này chỉ dương mạnh bàn đập ở đây là o hơi khơi nhảy cổ cao chất mô mơ nâng to nâng mạnh là o tiền chẳng ở vậy đây xâm khăn dương một vọt một rạm từ căn tì cái lại nà nà cái đấy nâng ruột nơi tì nà cái đấy nhịt nhôm bột bò sát trời miền thua
năng đại dương này chỉ tham miền thổ năng cứ ta từ Phật nở vậy đại chỉ ca là o từ tam lời cai lời việt cha chật năng năng ta chỉ soi chật từ thổ năng cứ ta dương bậc căn chọp tới cứ miền sập hiệp rôm tôm miền sập hiệp là o tại bậc khoa nở thổ năng hái mình bàn tay nhận nhôm bật bờ sạt năng cứ ta dương chật tới prasicha tới nơi sực đây là o hái năng ấy miền ca bộc bật tới nơi không phép chưa bực cố đại mình bán phơi nơi ông bơ lỗ bị chạm cài nội tệ vì pru dưỡng prasicha nơi nơi ca bộc bật lỗ đại cài vị cha chặt hai năng bờ chẳng tầm khăn đại dương sắc xa bật thu đập bật thu rồi thay ngày nắng cứ dương miền ca xoay vô lên chân bờ để tổ ngập vậy đại chỉ cương chầm ran tận nói bon đại chỉ cương chầm ran đại dịch đây lõ nắng dương cứ không bằng cân đập bị cha ra nay chẳng tới bây thưa mấy ao dương miền đầm na này ca vô trớ nó cùng ao nẹt đất tây cái thà từ phơi bon tới nom ao lôi nè rồi có thà từ đập thô tới nom mà dương nâng khát pê bể ly nè rồi có từ đập nẹt đất tây này dây bị rương say say nom ao ní tới mỏm ao khát nè anh nâng dương cầm pung tại miền ca lồng lộ từ bên đây năng ấy đại dương mình ban sắp nè đợt tới mình ban bị cha rồi nè bảo bây giờ mình ban bị cha rồi nè bài chỉ dừng mơ dừng kết nước non rừng mình lòi từ rừng mình lòi hết chập đám miền sập hiệp bị cay bị cha năng ấy bị đại chèn màu năng mình lòi chẳng việc cả chật cầm đất chân nén lục côn nạc hiện mê dìa lẹ bút năng cột bài giang thằng nơi không chỉ vật ruột nơi bị chạm thằng ngày chẳng nó mấy cái đại cả hai ấy bọn chẳng ở đây sầm khánh đại hà ruột nữ dương tự miên sập hiệp điền sầm ạt chặt miên bồ câu na muôi để tham mình chụp tê bọn rừng để tham mình sạt nô chỉ biết sẽ cứ mình tự nơi không chặt rồi bỏ dương cột khnề năng cột bọn tèo tham à hiệp ấy bị một ngày từ một ngày nữa mà sân na chỉ ở miền thổ đầm bay dọc màu bị chà na tới bị chụp bỏ chụp tới bị miền rừng kha pê kha chân nan tới pê kha có nâng khơi nhẹ là tây miền bán có cá tôm mình sọc chặt tới anh nâng ấy sập hiệp nâng đại nom ơi chân nan nâng hay là chân nan nó chập nam lục côn nhẹ là tây miền pê kha cứ ta khăng cào đây chân tới có lục côn và prat tới dây bị bồ rani lịch nở vây đại nhẹ là tây thọp đo thọp thưa vây đại chia sẻ cái lõ nó chẳng với chết tâm yên à bọn chẳng ba ba của sao nó về thắt được không chặt được bao dương nâng mình tơ được không chặt được bao dương nâng nâng nơi vô nâng á nè bọn chẳng cái đại cái hai pi một ngày từ một ngày nó về ăn miên bàn sọc ấy chẳng riêng thố cứ dương riêng đầm bề bàn đắng sập hiệp từng ở nâng hai dương có miên ca mình khăn mình cào mình chân nén ấy chẳng tới vừa dương nâng miên mê ta chật và bật tư cho môi nâng sát cho môi nâng mà nô đại ruột nơi chung vinh khu nâng ấy đại chỉ rương no mà dưỡng bàn sọc từ tam lời chật phóng hay ruột nơi cho môi nạ đợt tây nâng có bàn sọc nâng ấy rương khá vì chỉ rương đại dương mình bàn kịch đo chùm lạch nâng có chấp đa miên ba nhà hà và nâng được nông chỉ vật bỏ dương nâng cả tụng sọc chật tổ cho môi côn cho môi bà bồn cho môi bật đầy cho môi nạ đợt tây cá tới chỉ rương và căn tố ốc nằm nà nâng ấy nâng ấy đây mình sọc luôn ấy nhớ ná nâng đại dương cầm bông tại xa bùa nở bùi cái đài nâng mình ao sọc nực nông chỉ vật ruột nở bị chạm từng ngày nâng đại sái sai khóa thù chẳng ở đây đại sầm khán to miền thù nâng ai hay dương mình cù ta nhóm khmer mình toàn đó vây để trở sọc xa đạp và thù thế nâng ấy to tờ vây cha nâng ấy đó bị cha bàn chạm một vọt ở tế bọn á nâng trở ca sạc đạp ụ xa sạc đạp ở bàn rơi rơi cả nào bởi dương bàn sạc đạp rơi rơi thưa ao dương nâng chìa mà nụ cái hợp thả cha chất cha cầm đất nâng ấy mình khmênh định môn này nâng ấy cái hợp thả chìa mà nụ đã chạy kịch bị cha rồi nè chụp rừng mình lõ có đăng thả nâng rừng mình lõ dương cù viê băng nâng cùng từ khăn mô mờ ấy về cả tới chìa ba bia và đi nâng dương cù viê băng thôi nâng ấy rừng khá
dương cua lược lên rương khá có chỉ rương để dương tự tu do đời chỉ rương lọ rương ấy chẳng tới có sợ bài đi đi bản tách có mình ơi sờ văng được nông phép tại kia sờ xa rì rì nó tệ nó bị chuột rương mình lọ coi chừng cái thằng rương dương nó cứ thả nẹt đầu tiên che mua cho bây từ ăn non chật hồi đó nẹt khá cứ thả sầm lấp luôn ấy miền đời sải đời xa khá hà nội thôi anh ấy chẳng ở vậy đời sầm khánh dương sạch xa hái dương miền và miền phía plu thà được nông chật hay có miền sập hiệp chỉ bực cồn xoay dồn ông pi đầm na để trơ bỏ bật tờ nâng ta tham ái anh cô phơi mà to tiền vậy nhé bờ nâng đai nhận nhôm bật bò để sàn không bằng prai sọc xa bật thô đập bật thô rồi có cá phơi tiền phơi sực đầy lọ này vì chỉ riêng lọ hai để dương miền vô để sau mình sẽ cà ra ban một buôn nông bật sasna ban đập nửa thô rồi bỏ ra đầm miền bập biển này dương chỉ bực cồn đai bật xa hai nâng đai dương miền thô đập hai dương ban miền ok phơi nửa sực đầy lọ xem nếu không đồng nào chỉ vật bỏ dường đi cứ thả chỉ cả lõ hay nhận nhôm bật bỏ sạt là ngay dường cùng bỏ bóng cháo là ngay pro thả cả na bây dường bỏ bóng cháo dường ọt bàn chầm ra ơn tận đời sẽ đầy lõ tế nâng cứ thả dường khai tới chỉ bộc lộ áp hẹp nâng áp hóa bắt nạp ở mình bàn lõ tế không đồng nào chỉ vật bỏ dường nâng chẳng dừng cua tại sập bài rì rì đã nhận nhôm bật bọt sát bàn sọc xa sạp thô dùl nâng chết phơ tiên chấm ra anh ta đói sẽ gây lõ miên tiên miên sơ lấy nâng sạp thô hơi dùl miên sọc bà rõ sạp bà rõ thằng ngày này cứ thả dừng sập bài chật nâng tròn này thả sạp bà rõ nâng chui bóng plư plư chì vì xe nâng khăn ông bật trai bị đọa nâng khăn ông bật vai chả nạ rõ bọc bà rõ miên bộ phiện nâng dừng an dừng គោរពប្រតិបត្តិខ្លួនឯងទៅអានឹងយើងសប្បាយចិត្តរីករាយនឹងហើយក៏ជាបុគ្គលតម្កល់ទៅនៅក្នុងភាពជាបុគ្គលដែលជឿជាក់នៅក្នុងប្រតនត្រ័យនឹងការដែលប្រព្រឹត្តទៅដែលបុគ្គលប្រកបដោយធម៌ 5នឹងអាចបានទៅកើតនៅក្នុងឋានសួគ៌ប៉ុណ្ណឹងគឺថាកើតនៅក្នុងឋានសួគ៌ហ្មងមិនមែនអាចទេប៉ុណ្ណឹងយើងទីមួយគឺថាមានសទ្ធាអ្នកណា ជឿទៅលើរបស់ដែលគួរជឿនឹងមានហិរិគឺការខ្មាស់បាបអោតបៈខ្លាចបាបនឹងវិរិយានឹងគឺសេចក្តីព្យាយាមប៉ុណ្ណឹងបញ្ញានឹងមានបញ្ញាប៉ុណ្ណឹងយើង កាលណាបើយើងមាននៅធัวនឹងទាំង5នេះឯងគឺប្រព្រឹត្តទៅនឹងធ្វើឲ្យយើងនឹងបានទៅកើតនៅក្នុងស្ថានសួគ៌តែម្ដងឃើញទេប៉ុណ្ណឹងយើងមានសទ្ធាមានការជឿជាក់នឹងនៅលើរបស់អ្វីដែលគួរជឿជាពិសេសជឿទៅលើការត្រាស់ដឹងរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធ នឹងជឿទៅលើព្រះធម៌ជឿទៅលើព្រះសង្ឃហើយជាពិសេសមែនតើនោះគឺជឿទៅលើអំពើល្អនិងអំពើអាក្រក់ដែលខ្លួនបានសាឃើញទេប៉ុណ្ណឹងគឺប្រព្រឹត្តទៅដែលយើងនាំឲ្យបានទៅកើតនៅក្នុងស្ថានទីដ៏ល្អហ្នឹងហើយគឺសុគតិហ្នឹងហើយបើយើងមានការជឿទៅលើការត្រាស់ដឹងរបស់ព្រះពុទ្ធ ពុទ្ធត្រាស់ដឹងឡើងពិតប្រកបព្រះអង្គមានដំណើរទៅល្អយើងជឿទៅលើគុណនោះណាបងហ្នឹងគឺថាជាការត្រាស់ដឹងឡើងពិតប្រកបមិនមែនពុទ្ធនឹងត្រឹមតែថាអ្នកដតីសន្មតអីនោះទេនឹងយើងដឹងគ្រប់គ្នាទៅសិក្សាទៅក៏បានយល់អំពីគុណរបស់ពុទ្ធយ៉ាងណាយ៉ាងណាហ្នឹងយើងអត់បាច់ចាំអ្នកដតីមកនិយាយបំពេញថាពុទ្ធមិនមែនពុទ្ធអីគឺថាយើងអត់ចេះតែ มันชื่อนั่นเองយើងសិក្សាយើងដឹងហើយយើងជឿយើងដឹងថានឹងគឺជាការត្រាស់ដឹងឡើងនៃព្រះពុទ្ធពិតប្រាកដមែននៅក្នុងដំណើរដែលព្រះអង្គទ្រង់សាងយ៉ាងណាយ៉ាងណាយើងមើលទៅតាមនឹងប៉ុណ្ណានឹងនឹងគឺការសិក្សាស្វែងយល់ទៅយើងមានសទ្ធាការជឿជាក់អញ្ចឹងនឹងហើយមានព្រះធម៌នេះឯង
ដែលសម្រាប់ចម្លងសត្វលោក miền mẹ buồn họ buồn để biến mùa ấy chẳng từ nâng cứ thả dường nâng sắc xa ta tam đầm na này và thổ nâng dân nè để thả nóm ấy rùi phật trả nâng dường đằng dường chưa chẳng nâng nắp ấy dường chưa ta lưu bà xong cả thư sự đầy lọ thư ấy thư tiền tới có ban và bà tư ta lọc một quên như rưu cổ tư phò chun đo miệt đà bệ đại chẳng từ rưu cổ mùi tiết sầm khánh cứ thay dương sàng nợ ông bờ nó nâng ông bờ lọ nâng ông bờ cọ nâng đại dương sàng báp còn nom ơi sạch nâng anh cả đau cả hai ru riêng mình sọt tê bà nâng pi một ngày tơ một ngày nâng bị đôi chìa phlương đại cầm pung để chén nó bờ dương sàng nợ ông bờ báp nâng dương đắng ai dương ọt bàn sờ lạc sờ lom nợ không chặt tê miền tây phía cái cả hai màu màu nâng bạp nâng nhang ở sạch ngay cái đài cả hai rù riêng ấy bạp này ấy mình ấy nôm sạch lúc ai từ căn sốc cả tệ xua tê vào lúc đấy cứ nôm ở sạch lúc nâng ấy từ cao nực nóng cầm nát nâng à bài dập hôm đang buồn miền rụ bạch sổ rạc từ cha này nâng khởi nhé bỏ nhang sạch nâng ấy ơi đại cả hai tục tổ nâng ấy miền trán từ tám ẩm nai nơi cam đại sát lục này bộc bật vừa anh ấy nâng dương dương chưa chẳng hay bây dương sang lọ tới có ban từ căn sau có tệ xua tê và lô rồi có cẩm nai chưa mà đúng nâng có miền phía bột đông ngọt đông nâng mình vượt co vượt ca mình bộc bật từ được nông cross sót ọt tầm mặt ấy thế đó sao dương chưa thả sang đó sẽ đây lọ nâng cứ thả sẽ đây lọ này ấy mình rút trao dương thì nâng bàn sọc nâng xu nâng miền phiệp nâng sọ bài đi đi mình có đau cả hai rù rì lên áp bộ nâng cứ thà dương sang nâng bự ở vậy đại chiếm bự lọ nâng nâng đầm nào chì vật bỏ chương nâng chẳng tiền khó mê tiền chà trở tới miền thù chì vật rù nơi bị chăm thằng ngày nâng dô đằng chẳng nắp bộ đại dương miền sật thi cà chư chạ năng ấy chỉ sẽ cà chưa lừa cà trả đằng là bỏ bột chưa lừa ẩm bơ lò bơ cọ này ấy năng cứ chỉ cà để dưỡng mua tha chưa bực cô là miên sự thế và miên sự thế chơi chạy tư nực nông tặng ọt năng cứ thả bỏ bật tư ở dưỡng năng ấy nằm ná từ rộng sẽ cái đấy sọc sổ năng để dưỡng mình cả đài cả hai cứ tự càn sọ thán tì đó là ọ nâng ngày hay mùi tiết dương miền hệ rệ cả khmạc bạp khmạc nợ ẩm bự bạp rồi bọc luôn này bọc bật vừa từ giang nà giang nát đối với dương ruột nữ nông đầm nà chi vật bạch chạm thằng ngày nâng cả sắc xa nơi bật thô cả bọt tệ bạc ấy nâng dương mạnh cù đầm bay nâng thơ nơ ẩm bự bạp nô tê cứ thả thơ tới nô mà dương khmạc nâng hơi được gọi khám mạc từ này nè đợt tây để kỳ thả màu vọt hay có nơi tại nơi tại bà bà thơ nơi bà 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 rưu có xa ma tiên xa rưu có thơ ai xem xế nơi tại thơ nơi bà bà chẳng cứ thả mình thơ tê khám mạc nơi bà bà nâng ấy bà thả kà nà bà dương thơ tới đời mình miên phiếp yên khám mạc nâng vì mình ai nó mà dương nâng ấy bàn được căn sát than tịt ở lọ tê rùm bờ bạp để dương thư tự đòi mình khám hạ nô nâng nó mà dương cả tục tô nó xa tại ẩm bờ bạp nâng ấy hay mùi tiết dương khai nâng ẩm bờ bạp nế nâng ao tập bạ nâng cư ca khai cây nâng khai bạp nâng ấy ca na bờ sát lô nâng ấy bộ bật thư nâng ẩm bờ đòi mình khai bạp cư thà nâng đo nơ sẽ cái đây tốt tốt mơ nông bài dập hùm nó rủ ấy nâng nhận nhuông bọn bọn sát đang xa rạp ấy miền ca rộng tốt lòng bạc nè để xa tại sát lộn nâng ấy mình khai nơ ẩm bờ bạc hả nhé mình khai nơ ẩm bờ bạc chẳng nhàng sát nâng ấy ai rộng tốt lòng bạc bằng tác đó bê nhận nhuông bọn bọn sát nè miền phim chỉ nè chỉ đằng hái miền ca mà bà phải khai nằm bờ bà mình hiền thứ cái nhé và nâng này thứ ở dương nâng ban nơi bà giao cha ấn cứ thả cứ xích đây là o này đại dương ban tự tu
nâng dương vi cha nơ ông bơ ba xem xe bù khlạch nà khơi nà thơ tớ chung cá vi ai miền ca rong kru nà khnông bài chạy bọn nâng lưu nhạc bộ bật thơ chào rạc cam rư cổ lùi dây dân tớ chạp bán có trời kê thơ tớ rôn rạc cam đã cục đã cô đã tô đã nọc niên ngay chân tớ nâng ấy đó bê slap tớ nâng cứ thà nẹ đời thơ nồng bơ à cọ này ấy mình ai từ căn sọc tệ xua tệ vào lục bàn này chẳng nghĩa là tôi từ khai ba bằng ấy tới ban từ căn sạt than xua này là xa tệ vì cha nợ ông bự ba khăm nợ ông bự ba hơi khai nợ ông bự ba mình hiền phơi và nó nghe đại chỉ chấm nói đại dương từ sạt xa phải dồn được nông hiệp chi ba sọ ba sĩ ca để trên nhà chỉ đặt là nông ព្រះរតនត្រ័យនឹងយើងជឿជាក់ហើយយើងមានសទ្ធាហើយយើងចេះខ្មាស់នៅបាបខ្លាចនៅអំពើបាបមិនហ៊ានប្រព្រឹត្តធ្វើនោះទេនឹងឯងទាំងកាយវាចាទាំងចិត្តប្រព្រឹត្តទៅនៅក្នុងភាពជាបុគ្គលដែលធ្វើនៅអំពើល្អទាំងកាយវាចាចិត្តនេះឯងនឹងដែលជារឿងនាំឲ្យយើងនឹងខុសចាអំពើបាបដល់ពេលចឹងទៅ nâng sọc có tệ xua tê vô lúc nâng ai xa vạ cùm dương ai tại bây dương mình thơ hình chân tế nhật nhôm bột bò đất sạch nơi tại mình khả mạc báp nơi tại mình khả lạc báp cứ thân rụ nâng nâng xa vạ cùm dương bài nâng xa vạ cùm dương ai nâng cư hình chân tỏ hay mùi tiết cứ ta phía dìm nâng biên dịch đây phía dìm nhật nhôm bột bò đất sạch nâng dường ru nữ nâng đằng ấy vừa cách ca nghe xem to tại chia diêm từ bàn trọp sầm bát giang nam mình nực nung đầm na ở đây để dường ru nữ từ chia diêm không bằng bật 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 nữ với đại chỉ thua chưa bị nay được gọi bật bật từ nực nung ca bật bật nữ xích đầy lọ xem nâng dường từ bằng bằng nâng bà rộp nơi sẽ kể đẹp chìa dìm đây mình miền phiếp bà mát thuê bà hê tơ chơi dì ô tơ nâng ngay mình miền ca chìa dìm nâng ngay bọn đại cu bóng pinh có ọt prang prai bóng pinh nâng hay rưu hồn nâu nâng cứ thả mình bàn sẵn xong sẽ kể đây là ô ôi bàn chả ơn nâng dưỡng ọt prang prai bài chì miền ca chưa cho rồi có thà mình thưa nó sẽ đầy lọ bà rốt nó sẽ đầy chìa dìm xem nâng cứ thà mình bàn tự căn sọc có thể xua tê và lục đòi nghề tê thế nhé bà đi bà xa mà xàm bột chìa đàm đại bà ông bàn trả đăng được nông lục ní mình men chết tạ bàn trả đăng mọc đòi nghề nghề ná bà nâng ấy cứ ca sang sân xong bà rà mây khlang khlá ná ná bà miền vi để dẹt nâng ấy cứ ca chìa dìm nâng ca sân xong rồi bỏ bỏ nâng nâng tiền cái đây sờ cái đây nâng miền ca bẩm bình từ đây miền phiếp chọc chuồn mong nâng bàn trả đăng chia bộ bột mùi bỏ nâng mình mẹn nghe ấy thế hay bộ cô để bàn xâm rạch bàn chốc chây bàn xâm rạch rồi hốt đó bàn trả đăng nâng cứ thả mình men ban mọc đòi nghĩa thế to tại miền ca chê dìm phở nhé nhận nhôm bật bò đất sát chẳng ban tự can sâu cơ tệ xua tê bởi lúc bây giờ chơi cho ô mình chê dìm nâng tiền có mình thơ sơ có mình thơ nâng ấy mình đặt xa phở mình đặt xa sẽ cái đây là ô xem tiền ọt bằng bằng thơ tế nâng hay bạp ạ của sâu vì chê tầm máu dương ọt lẹ bóng nâng vây đây chỉ sẽ cái đây là ọt không bằng sân xóm bồn của sâu hay bạp đầy mọc hay nâng cứ thay dương ọt chê dìm nâng vì ọt chê dìm kịch tế cứ thay dương nâng sân xóm nâng sẽ cái đây mình là ọ nâng ấy cứ thay mình nghe thế nâng bàn tự căn sự than xua dàng mấy ọt bàn này chân to tay bà rộp nâng sẽ cái đây chê dìm thơ nữ vậy đại chia sẻ đây là cứ tha prang prai mình kết tha khuôn ai nâng sọt trọng tâm bát ơi bà chăm tư thơ tiên ấy tê bố khuôn ai nâng sọt trọng tâm bát ơi bà chăm tư sở má tiên sở lấy tê nâng hai bố tha dương cro mà lăng nâng bà bà tư đại dương
miền ca thuê bà hè mình chơi game dựng đằng thà dựng nực nông cầm na cả áp tập hiệp chơi mình luôn này ấy nâng cứ thà thật nực nông một cô đây mình là o hài chuyện cái dựng còn nơi tay bầm mát nơi tay mình prang prang thưa nó sực đây là o tuyệt phong hồi nhớ bỏ anh đang dựng từ căn sực đây người dựng từ căn sau có thể xua tiền vào lục chẳng mạnh rồi cứ thay dương chọn ban sọc sôi chẳng mấy cứ tập bài chạy bòn để cho bỏ bê kha dương ọt bờ rộp nó sẽ đẹp chia diêm ọt thưa prang prang nâng thưa cạch càng gì rồi có thưa ịp xem xem thế cứ thay mình nghe thế mình ai bàn tọ sầm bát đây là một năm bảy chín trăm chỉ vật thế chẳng làm mấy đầm na để dương từ từ căn sọc tệ xua tê và lỗng to tập prang prang chia diêm thưa nó sẽ đầy lõ nắp bom nâng tiền sau ấy nó cứ thả prang prang nâng thưa ở bàn lọ chọc chuồn chẳng tơ nông đồng nào chỉ vật nâng tớp dương bàn đo nở vậy để dương bật na chọn bàn nổ có phần tay tiếng ọt nên mình men xâm rạp và nhật nhôm bột đọc bò đất sát cực tay bật na tờ rốt than su bàn đập biên ấy tế phần tay vậy để xâm khánh dương prang prang bật tệ bật nâng nông bê nâng ạ bê khá dương chi diêm chứ rồi trong ban chứ rồi anh đang còn nằm ở khỏi chặt này nó nhận nhôm năng nhận nhôm khá tới còn miền ca chơi diêm hột đó là thả vừa dần đấy ở ban đôi chất đọc bê mình bán nó nhưng có miền ca on spoon chất nâng chỗ can put sasana không prang sama tiên sơ không prang group prate bạc chê dìm bằng năng hay mấy có bọn năng bằng chui nhóm sao quạt khơi nhả bởi giáo bạch bọn năng cực thả thơ mấy bọn chui khuôn nực nông bạch bọn mọi khơi nhá nà đó xa ca chê dìm trong bàn chê rô lê tờ có bằng thế vậy đại xâm khăn nực nông lục dương này cứ thả ở vậy để dương thở về mình chạy tập bàn một đời nghỉ nghỉ tê chẳng tập bằng tài chơi diêm nặng bán có sợ bài tại đọc mình bán có mình toán khó bầm nòn này chẳng dương bằng tài ta thở sẽ đây lo ta nâng pê na để bàn đó nâng cứ thả nâng đo prom tại mà đoạn đôi chơi bập bột đó nhận nhiều bột bột sản chẳng bọn trong chơi diêm bằng tái mình bỏ bằng được không sẽ đây lo không đồng nào chỉ vật nâng cứ thả prang prang group này chẳng tới nhận nhôm bật bò sát chân châm chi vật có prang prang châm chi vật hay sẽ xóm nó sẽ đây là oi bàn rơi rơi chẳng tới cùng lẹ bằng nó sẽ đây là chia diếm á bò vừa vậy đây chỉ sẽ đây là bồn của sò nâng hãy bám để cả làng được không chất có riêng châm rẻ nâng ạ của sò đại biên được không chất là bỏ dường nâng có prang prang nâng đôi chìm biên lô phẹ tô xạ mô hạ được không sẵn đàn chất bỏ dường nâng có dường cùng ai bạp nâng anh việc cả làng được không chất là bỏ dường ở vậy đại chi sẽ đây là ó châm ra ơn chìa diêm thư sẽ đây là ó nâng ai bàn chả ơn tử ai bàn rơi rơi tử nâng anh đại chi ca bỏ bật tử nó mà dường bàn đo nó sẽ đây sọc bật bật con tại bây giờ lẹ bóng sẽ đây là ó mình chìa diêm mình bằng bài thư hãy cứ mình bàn sọc tề chẳng hạn áp nâng không đầm nào chỉ vẫn rùa nơi cực nìa cực ổng nâng hay đó bê châm nói tìm rám cứ tha bánh nha nâng miền bánh nha nắp bộ miền sật thi hói có men chết thì chưa đấy nâng ấy bê khla kê nì dây máu rồi có tha bê khla dương sắc xa tới mình ban đắng chết thì chưa tới là nâng có mình lọ này nâng miền sật thi miền hệ rệ miền ao tập bạc miền à ca chia diêm hãy dương chia diêm hãy có dương trâu miền bản nhà này ca bị chà ra nè đằng thà tao bị khó được có trâu hay để bản nhà ca lắng được bàn lượng màu bị hàng đào mới trâu ca đạp trâu ca sọc xa xa xu ấy tới miền sổ chế bộ lị ấy chẳng tới nhận nhóm bột bò sát nâng miền ca xa xu đất sắp bỏ rõi chẳng tới xoay nhu lấy bàn tràn tới miền bản nhà đó miền bản nhà tới nhận nhóm bột bò sát thơ tiền cái đây thơ xa xa cái đây cứ tha bàn chọc chuồn lò bỏ bằng bài chìa diêm tới là xài chương miền bản nhà này bỏ chẳng bản nhà nâng cứ tha bên là nam miền ấy cứ ta lo bỏ nâng ấy miền cài cho đằng chờ chờ nực nông quật sát na cứ đôi chiệp lơ lộ ấy nâng cứ ta miền bản nhà này anh cứ chiệp tìm nâng xâm ráp
trôi bằng phơ hay dương bàn đằng nơi vậy đại chế cá bết chẳng miền sạt thía miền hệ đại miền ao tập á miền cá chi gì mới miền bản nhà này ấy để thưa ấy sạt lộ này ấy bàn tất cả được nông sạt thàn sù nằng pro vừa tiến có trời cả miền bản nhà miền sạt thía có miền bản nhà đại miền chế tự chửi nãy nhận không nằng chẳng bàn nằng cho đời cá sầm đài bắt thua bắt mà phim được nông riết trời này miền bắt thua mà phim ໂຕໄດ້ປະສາມາສຳປົດພະອົງສົມໄດຍຫມອກນັງບານປິປໍລະນີພະບານໃນក្នុងຣິດໄຕການນີ້ບານຈ່າຍຈູນຊິທໍມະຕຽນນັງປະເກນນັງຈ່າຍຈູນໃນຍົມປົດບໍລິສັດປະໄສກົບຮູ້ທັງອໍບານຊິການພິຈາລະນາພະໃນຫນົດນາໄດ້ກຶດຖ້າຖືຍັດຍົມປົດບໍລິສັດຍົກຕາຈໍ nâng bị chà rà nà tới cho bật tay chùm nọch nà đài mần lo kết thả khuyến nâng dương cổ bọc bóng cháu tới tăng cấp bệnh thma phim của mình thả nẹ pra dây chế đăng cổ bê bê lì ạ thề bò nâng cứ thả xâm đài anh thố thua chế thò mặt tiền nâng cứ thả đăng bần nà lược dô mau tới tam ca dô đăng bần năng tại xâm khăn nhận nhóm bột bò sạch nẹ sạch nắp miền dô nì xòm nẹ sạch cà rạ kà bì chà rà nà tới ta ô trời trông trời tam thô thế ô bộ bà tư dân nắng lo thế à nắng dô tớ bòm nâng này bà mình trời thế à nắng vì chữ rương nhận nhóm nẹ sạch nắp nâng này bà sạch nắp dô trời miền kà trè rì bì chà rà nà tới thật trời à nắng dương gọc càn dọc tờ nâng hơi có gầm chặt bằng nơi sạch đấy xong xay nực nông chặt ប្រព្រឹត្តទៅមានបញ្ញាអ្នកឯងអញ្ចឹងប៉ុណ្ណឹងបើឲ្យការសម្ដែងរៀបរាប់ពីពណ៌នាមកប៉ុណ្ណឹង